Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie, wa ma mu ọmwa kporhu vbe ugbo. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Wa ma mu ọmwa kporhu vbe ugbo. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Erha gha te tie ghe ọmọ wẹ mwẹ ọmwa o. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Iye gha te tie ghe ọmọ wẹ mwẹ ọmwa o. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Osa gha gi ma miẹn ukpokpo wa o. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Iriorio wa ghi mẹ wẹ mọkhọkhọ. Dọmwa na gha tie. Isẹ. Ẹvbo mwẹ, wa hia wa bu khian. Ma họn ẹn nọ. Mẹ, ẹ ọ tie. Ma nẹ do, ẹ ọ ya kpe itan kha wẹẹ, a gha rriọ rre vbe owiẹ, ọkhọkhọ na zẹ ọmwa kho. Ẹ i re ogie emwi nọ na lẹ nẹ. Ẹ a yan yọ ya zọ lakọn. Ẹre na ọ ya gba vbe ikpẹdẹ ne ẹvẹdẹ ke Esugie, ne I ghi giegiẹ ne a tama rẹn wẹẹ, otọ ne erha mwẹ fian ne erha, ne ọ rre emwi ne ọ kpa vbọ rre. Ọ ma zẹ yọ. Ọ ghi ra gie gu mwẹ, ọ wẹ ne a tama mwẹ wẹẹ, edọ gha dan nẹ, ẹghẹ irẹn do rrie oko. Ẹ i na dọlọ giegiẹ wẹẹ, erha mwẹ, ẹ i fi otọ ni ne erha. Mẹ ne ovbi ẹre, ọ vbe kha mẹ yẹn nẹ, a yan yọ nian wẹẹ ne ọ kpa otọ ni rre. Vbene a guan na, ọ ma fian na ra. Ọna ẹre ọ ya mwẹ ya tie uwa, ne a do kogba zẹ ẹre vbene a gha khian ẹre. Ogie wa tọ kpẹre. Ne iwẹn. Vbe ọ ghi mẹ? Ọ o, ọ ma o, tọkpa. Iya, vbe ọ khuakhua yọ ẹre? Vbe ọ khuakhua yọ ẹre ghi bẹn emwi ne ọ khukhua ni? Ha? Ogie wa tọ kpẹre. Ẹ mwẹ ọnrẹn. Erriọ avbe ọkhọnmwọ yin la. Vbe ọ ghi mẹ vbọ? Ihọ na tie okhuo evbare, ne ọ mẹ na rẹn wẹẹ, ẹ vbe na tie baba, ẹ a tie iye. Ogie mwa tọ kpẹre. Te iho ni ye ruẹ rre ogie mwa, wẹ ẹvbo na, ẹ i rre ayan yọ mu ayan yọ gha dee, vbe ayan yọ khuọnmwi emianmwẹ vbe rre egbe kẹn. Erha ta sẹrriọ wẹẹ, irẹn gualọ emwa ke emwa ne ọ khuọnmwi egbe emianmwẹ na na muẹn la ẹvbo na. Ọdiọn wẹ i to ghe ra? Awuyọ. A nọ tae. Ghẹ, ku mwẹ wa tama ruẹ, deghẹ ẹmwẹ guẹ ta, wa tae. Deghẹ guẹ ta, wa lele odẹ. Wa gha khian. Ọdiọn wẹ lahọ ghẹ gui. Ogie mwa. Erha, ẹ ọ ya fian otọ ne erha yan yọ. Vbe ẹgbo odogode ni, arriavbehe ne ẹvbo we, ọ wẹ ne ọ ya bọ owa ye odọ ne ọ yin ẹnrẹn. Ke ẹkpo rriọ gha dee, emwa ke emwa ne ọ ghi khuọnmwi egbe emianmwẹ vberriọ ne a gha viọ giẹ. Ẹvbo ne uwa ma rẹn rrọọ ra? Ọrọ. Dẹmwẹ ne uwu ho ne uwu ta na. Wa sa ẹwu yọ ra ne ọ guan. Ogie mwa gha tọ kpẹre. Emwa ke emwa ni gha khuọnmwi emianmwẹ dan ni, a na ke emwa gha viọ ye ẹvbo ni. Irẹn ọmwa ne ọ ghi gha gbe aro ghe iran zẹ vbe ọmwa ne ọ ka khuọnmwi emianmwẹ dan na. Emianmwẹ ni, ukhunmwu ẹnrẹn keghi kakabọ gualọ obọ ro kankankan. Ọ gbe aro ghe iran hia fẹfẹfẹ nẹ, egbe na do rran avbe ọkhọnmwọ ni hia fẹfẹfẹ. Iran na do gha viọ ikhuo suẹn gha biẹlẹ ye ẹvbo na. Ẹvbo na gha vuọn, ẹvbo na gha vuọn, ẹvbo na gha vuọn. Te iho ni le emwa khama uwa nian wẹẹ, ẹvbo a yan yọ ni kpọlọ sẹ ọghe ima nẹ, u gha tọ kpẹre ogie mwa. Otọ ne erha ya nẹ nẹ, vbe ọ ghi zẹ ne u na ho ne u miẹn ẹre werriegbe? Ẹvbo, te I wẹ ne I gie uwa rẹn wẹẹ, a gha fi erhẹn waẹn, a ghi ya ru egbe ghe. Eban wa rẹn wẹẹ, Erha yan yọ khẹke vbe yan yọ titi sẹ ma nẹ ra. Te I wẹ ne I gie uwa rẹn wẹẹ, emwi ne a ru hẹ, a i ru ẹmwẹ kuẹ. Wa lahọ, wa sẹ ovbi ẹre na ra ye ne ọ ye. Erha wa ta sẹ. A mu yọ dọe. I wẹ ne u dọe ne u bẹghe gha ta. Ọnii mẹ. Ne u ghẹ do suọ kẹgan miẹn kẹgan. U ghi ye rre wẹ ọ gha kẹ ẹkpa ya zobọ nẹ, iyẹn khuẹrhẹ khian gha rrọọ nuẹn zẹvbe emwi vbiẹ ẹko, vbe osu ne tapa ayọn unu rre na. Nian u ghi dọlọ bẹmwẹ gha ta, ne ọ miẹn na guẹ giẹ, ne a to ghẹ do miẹn erhan nẹ ruẹ. Wan. Wa sa ẹvbo yọ ra ne ọ guan. Ogie mwa tọ kpẹre. A i wu yọ. U ma he miẹn okhuo ne ọ wegbe, ẹ u na wu yọ. U ma he miẹn emwi, u gha ye uhunmwu ẹsẹ fa ye ẹmwẹ ne u tae na. I wẹ ne uwa sa ẹvbo yọ ra ne ọ guan, ẹ i tọ guẹ mwẹ. Ovbi ọkhuẹ nọ. Ọna, ẹ i ra wu yọ khian na gbe igbo di yo aya. Osusu ma gba biẹ ọghọ khian gha nọ. I wẹ ne I gie uwa ya rẹn nian wẹẹ, ọro, a yan yọ ma o, te ọ khian kpa hin otọ ni rre. I dọlọ gie ukọ giẹ ne a ya tama ẹn wẹẹ, a kia. Ẹ i rhie nẹ sẹ ne ọ ya rhie emwi ne ọ ya kpa hin otọ ni rre. Ọ gha wẹ ẹn o, vbene ọ ma na tie ẹkhuaro, I ya ye ukpa bẹkpẹn zọe. Dada gbomi, iyẹn khuẹrhẹ khian rrọọ nẹ ra ilekhue, adeghẹ ọ ma na ru vbene I tae. Nian, ne I ke emwa na zẹ iran na, wa mu ẹvbo yọ, a ya gba oghunmwu na mu fi ẹwẹdọ, I ke do kha emwi ne iran ya ru. Enogie wa tọ kpẹre. Oko, wa sọ mẹ a, wa ni bẹ kan ko. Oko. Ọ wẹ mẹ dán, ọ bi gigi ẹdẹdẹmẹdẹ. Wẹ na mu ẹn na ya gba oghunmwu. U ta nẹ. Otiti mwẹ miẹn na sọ biẹ ọghe wẹ a yan yọ. Ovbi ọgbọ ye gẹra. Irẹn wẹ a yan yọ ka kuo nọ. Sokpan, ovbukhọ a gba kpan, ọ si ediọn ẹbọ ne a ya rua. Ọ diọn ẹbọ ne a ya rua. Wa ya ya mu egbe. Ogie mwa tọ kpẹre. Ogie mwa tọ kpẹre. Ogie mwa tọ kpẹre. Okuore na, okuore, okuore. Erha biẹ uwa vbo yi? Erha biẹ ye uwa, iduẹ na gie mu igbinna rre o. Iduẹ na gie mu igbinna rre, erha biẹ ye uwa. Ije, ije. Erha biẹ ye uwa. Erha biẹ uwa yi ye vbo yi? Gie kpa ya wa na rre o, iduẹ na gie mu igbinna rre. Iduẹ na gie mu igbinna rre. Ije, ije. Ẹvbo wa sẹ. Erha biẹ ye uwa o. Okuore ọ ghi ladian. Ọ ghi ladian ya. Iduẹ na gie mu igbinna rre o. Iduẹ na gie mu igbinna rre o. Wẹ vbo yi? Ẹghẹghẹ ya gualọ. Iya, vbe ọ ma miẹn? Dele egbe ya gualọ ẹ. Ya i ghẹ ru owẹ. Ọ ma ẹ khian lẹkpẹ gbe. Ya gualọ. Unu wẹ ẹ ti miẹn o, eva kpa kan nọ. Ọmobọ mẹ wọ wa vuọn odọ ni. A ma miẹn ọkpa, enogie wẹ na jọ kpa kẹ, yo ẹna, kakakakaka. Ọ wẹ kọmobọ kọmọ wẹ na wa miẹn, na wa gbele ya. Ovbi ọmọ ya ka miẹn, ya ka miẹn, ya ka miẹn. Yayi, ide ka nọ kpasi ayo dọ. Ya una bu yan, wẹ lọ dọ ni mẹ ladian. Mẹ wa lẹ obọ na ya di ne obọ ne ọ ka ẹre nẹ, mẹ ma ghi miẹn iran rhọkpa, kọ mobọ kọ mọ wẹ ya wa lẹ. Enogie wẹ na ghẹ gie ọkpa kẹ, kọ mobọ kọ mọ wẹ na rhirhi wa miẹn wẹ na wa muẹn. Wẹ ne a do vba vbe ẹvbo odẹ, ne a la ghi loi. Wẹ ne a do vba vbe ẹvbo ọkhan, odẹ ne a la ghi loi la. Ẹ o, mẹ ti si wẹ a. Akhian! Akhian! Ah! Papa, de vbọ ne ima ghi rrie vbọ na? Ilo ima rrie orinmwẹ. Ilo inọ. Avbe ama ya miẹn evba. Kọ, avba. Ọtẹn mwẹ, Ẹdo Emioya, ẹ i ma bu khian. Kọ. Wa kpaegbe ne ima khian. Wa ẹwẹ nẹ. Wẹ wẹ sẹ nẹ. Kọ mu baba. Baba, baba, baba. Emwa na, ẹ i nene khian na rhie evba gie ne ọ gu ka yọn. Baba. A deghẹ a ghi rẹn wẹ, a deghẹ a miẹn wẹ, imẹ vbe ohan, nene kakọ mwẹ, I mu ẹn la na. Vbe a i ku ẹtin nẹ? Wa ẹtin, emwi rhọkpa i sunu da wẹ, wa ẹtin, baba. Baba, baba, ọ ghi sẹ ọe. Baba, erriọ ma wẹ, wẹ ye mẹ te rẹn ne ima sẹ. Ugba, ugba ghi mọ na mẹ sẹ. Ẹsọ ẹ, u yo ha mu mwẹ na. Jẹ ka wa ghe vbe. Wa ghe vbe, wa ghe vbe, wa ghe vbe kẹdẹ. Baba, kọ. Ẹo, na wẹ na gbe ku. Au! Au! Ijebe! Ijebe! U gha si loi. Ah! Baba kọ, baba kọ. Ah! Baba kọ. Ah! Ẹo, erha mwẹ ne bu ẹku. Unẹ mwẹ ọtẹn mwẹ. Ẹdo Emioya. Ah! Baba. What's me? Ẹu, ẹdẹ a kẹmẹ yi. Iye. Ọ wa nọ vbe. Ẹu. Ugiegbe, ugiegbe wẹ ma. Uvbe. Gi wẹ. Imi mwẹ ma. Ọmọ baba. Emwi rhọkpa i sunu da baba. Ighe hia, biribiri, vbene ikolo fi rre yo, fi rẹn rre. Baba, emwi rhọkpa i sunu da wẹ. Ah! Wa sa mẹ mwẹ wọn. Baba, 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 baba. Iye, vbọ na khu emwi na, uwẹ ghi vbe a viọ. Wodẹ. Zai wodẹ. Ya gho wa. Iloi na khin na. Iloi na khin. Iloi na. A wa nẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Okpia ọkpa na tie. Ẹdomioja. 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 Ẹhẹn, erha Igbinnikẹn nọ. Ovbi ẹvbo na nọ. I de tie ovbi mwẹ rre ne ọ do a ma wa ẹre. Agbọn gie rhuọ yi. Agbọn gie rhuọ yi. Ẹhẹn, wa ghe ovbi ọmwa ne uwa nẹ larre. Erha iran nẹ ẹmwẹ ọnrẹn, do ya ma iran wa. Akọ ye wa bu khian. Kọ. Kọ, ya ma iran wa. Erha iran nẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Iye, wẹ se, wẹ se, wẹ se ye. Okhuo, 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 emwi ne ọmwa ya fi hẹn. Okhuo, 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 emwi ne ọmwa ya fi hẹn. Okhuo, okhuo, erha gha tama ọtẹn ye dadun, ọ ghi sinmwi. Okhuo, okhuo, ẹyẹn gha lẹ o, ọgbẹyẹn gha lẹ. Okhuo, okhuo, okhuo gha la owa o, ọ si ukpokpo rre o. Okhuo, okhuo. Wa kpagbe vbe iduẹ. Aro wa khin, wa ke dee. Ivbi mwẹ na khin. Wẹ na. Kpagbe, kpagbe, kpagbe. I wa ru wa khin. Avbe ọtuẹn ghẹ a yan yọ ẹ i khin. Avbe a yan yọ. Ọ te rre o. Baba, baba, baba. Heo, ẹta o, Zọlama i yo kẹre. Wa la owa. Osukhun, te I do miẹn. Vbọ sunu? Vbọ khin? Ghẹ gui, ghẹ gie ẹsọn nọ vbe ẹmwẹ ne a ta na. Avbe ọtuẹn vbe ivbi ẹre, emwa iran khian i wa gha ye a, ẹ i re ọnii nọ ruẹ re. Vbọ zẹ ruẹ kha vberriọ? A dobọ miẹn mẹ ma rhan te emwi ne ọ zẹ imẹ ta ẹmwẹ na ma wẹ, ọ khẹke ne uwẹ ye ekhọe bu uwẹ rẹn, rhunmwuda te ọ ghi rhie uki eha gha dee, ne avbe ọtuẹn vbe ivbi ẹre ne iran i ke gha rre owa na, ọ ma he sẹ ne iran khian ya kpa, a emwa iran khian i wa gha ye. Wa ghi vbe ta? Eo, vbene ọdafẹn ruẹ wa wu nii, I wa kue, wa kue mọ wa kua. Ena mẹ kha, deghẹ ọdọ ẹre ghi wu, irẹn ọkpa ya rre ne ọdọ ẹre wu. A ma miẹn ne ọdọ ẹre wu dẹ, a rẹn ọsuẹn ne ọdọ ẹre wu. Imade, dayi, dayi, ẹguẹ dọlegbe hẹn mwẹ dan na vbe unu ẹn. Ne uwẹ ghi na ba la obọ imẹ na, te uwa bọ miẹn obọ imẹ vbe emwi ne ọ gbe ọdọ ẹre ra? A ma ọ si emwi ne ọ lọghe iran ye iran egbe, ne egbe agbọn ma na ghi yọ khian iran vbe owa na. U yerre ne iran ya sẹ emwa na, u ma ghi la oko ni le emwi, rẹn vbe ivbi ẹre ọ ye ẹzẹ kpolo dọlọ nuẹn. Ọmọ ọgbọnmwa ye ẹzẹ ukhin. Ọ ma i kue yọ, sokpan wẹ ne ọ rre emwi ne ọ ladian vbe owa na rre, ne ọ ya gualọ ọdọ ẹre rọnmwẹ. Ẹ i re emwa khian na rọnmwẹ ọdọ ne ọ sẹ mwẹ sẹ ọdafẹn mwẹ amẹ, rhunmwuda emwa na gua yeye. Ọ ma rre do gu ẹre rọnmwẹ ọdọ, avbe ovbi iye mwẹ ẹre nọ. Ne a ya miẹn wẹ irẹn kpa owa na rhulẹ emwi ukpa. Ọnii mẹ, u ghi do rre ẹghẹ, dada gbo mi, osusu ma gba biẹ ọvbokhian gha nọ, ọ gha biẹ agbo isẹrriọ wẹ, te ọ khian gbe igbo, dijo a ya, dọmọ akpa yan owa na rre. Imade, vbene ẹmwẹ na ghi ladian vbe unu ruẹ na, I yayi wẹ ọnọna ẹ i ma khin na gbe ogho ghi tama egbe. I kue yọ, kevbe ọkpa wẹ a miẹn emwi ne ọ khian sunu, egbe agbẹdẹ egbe ọ khian vbe owa na, vbene ọ ma na rre emwi ne ọ kpa yan owa na rre. Vbe owa na, vbe owa na, ọ ma, a miẹn egbe, ma, a miẹn egbe. Ọ ma, vbene ọ ghi ye na, amẹ gha la egia winna rre, ya gha rrie owa ghe nọ. Ẹo, uzuọmwẹ ọkpokpo imẹ na. Ọ ma, ne a i na miẹn ighẹ ọ dọghe yan nẹ na, vbe ẹtin enikaro, te I khian khọn mu obọ yan ẹkẹga, vbene a ghi ye na. Ogiemwa gha tọ kpẹre. Isẹ. Ẹ, iran ma. Ogiemwa gha tọ kpẹre. Enọbọrre. U gha tọ kpẹre, Ogiemwa. Eviẹn ghi bun. Sokpan ne uwa dẹrre keke ẹdọ, eni muan, iran wa gele muan. Ọbesẹki, ẹ i wẹ ne a viọ eva nọ kẹ ẹre gie. Ogiemwa gha tọ kpẹre. Isẹ. Ọ kue dọ isigho. Kakabọ, kakabọ. Uyẹn, ọ na gie uhunmwu ekpọnmwẹ lobọ ekhanmwẹ na tie Ibramoda. Ibramoda. Ọ gie ọnii gun mwẹ. U gha tọ kpẹre, Ogiemwa. I gha ho ne uwa do ye Iloi, wa ya gualọ eviẹn dẹlẹrre. U gha tọ kpẹre, Ogiemwa. Deghẹ ne ọ ghi rrọọ vbe orhiọn ne ima ya gha khian. Vbene a khian kpẹ na, wa rẹn ghẹ ẹgiẹgiẹ a rhie vbe khọ unu. Ogiemwa gha tọ kpẹre. Isẹ. Wa ya gha mu egbe. I gha ho ne uwa do kpa vbe uwẹn. Ha? Ogiemwa gha tọ kpẹre. Isẹ. Ma ho vbene u khare. Dọmwa na gha tie, wa ma mọ ọmwa kporhu vbe ugbo. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Wa ma mọ ọmwa kporhu vbe ugbo. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Erha gha te tie ghe ọmọ wẹ mwẹ ọmwa o. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Iye gha te tie ghe ọmọ wẹ mwẹ ọmwa o. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Iye. Ọmọ. Ọvbokhan baba, ọ wẹ ne I lele iran rrie ugbo. Ugbo? Wa ẹko. Ẹwaẹn ẹwaẹn ma. Ọ ma yi. Iran zẹ kpẹ o. Ya zẹgẹ rhie emwi. Ikpẹ, iye a rhie emwi vbe adugbo nọkpa vba ne ima ke do a rhie ogo nọkpa na ya gbe nọ rre. Ikpakpo nọ nọ. I ma wẹ ghe ikpakpo ne ọ yan gha ye ugbo ẹre. Ha? Ọ wa mu imẹ nẹ. Iye rre ban. Ọma, tota khọe, te wa rre mudia. Ọ wa rre adugbo mwẹ okpisi ọkha vba ni. Wa lahọ, iwẹ ne uwa wa gbe wa fẹfẹfẹ, wa dede sẹ ayọ. Rhunmwuda emwi na ve, emwi ya fẹfẹfẹ ne uwa wẹ ne I ru ne uwa, I ru ẹre nẹ, wa lahọ wowo, wa wa gbe ua fẹfẹfẹ. A wa te na wa gbe ua. Ee, wẹ ne uwa, ẹ na wẹ na ru nọ ọmwa, ẹ a ru nọ ọmwa, ọ wa rre evba nian. Wa wẹ ẹmwẹ ni tama uwa o, wa mu aro yọ, wa lahọ. Iran ya sẹ owa, iran ma gie egbe ọkhọ mwẹ, iran vbe gie ọkhin nọ, ikun mwẹ sinmwi odọ, ẹre mẹ ọkpọ da fuẹn. Emwi eke ne iran na khian vbe uwu khian rhe miẹn mwẹ vbe odọ ni, I ma si ye iran egbe ne iran ghi ya rre kedere a dee nian, egbe ma ghi ọkhọ mwẹ ne iran, iran khian ya mu emianmwẹ mwa. Osanobua, I love you. Tẹmwẹ, lahọ egbe mwẹ, lahọ. Gu nuẹn. Lahọ. Ọvbokhan erha mwẹ ọdẹ. Ọdẹ. Ọvbokhan erha ọkhian ni ma wẹ ma gbua. Iye. Gu nuẹn vba. A i lahọ wẹ ni. Yan. Lahọ egbe mwẹ. Iye mwẹ o. Wa lahọ o. Wa lahọ o. Wa lahọ. Wa lahọ o. Osanobua, erriọ vbe iye, tie ẹvbo mwẹ na, vbe ọ khua agbọn sasa mẹ mu, ọ ghi ra vbe ye na, ọ gbe uhunmwu, ọ ma nene ku izabọ. Ye. Ye vbe ọ ghi na, vbe ọ sunu? I ma ka gha ma ruẹ vbene u werriegbe vbọ, ọnii sẹ. Ọ ma wa ne ovbi mwẹ, ugbẹn ni mu ọvbọ na. Wa o, de emwi ne uwẹ ghi ru na? Ivbi ne ovbi mwẹ, ghẹ ke emwa sisi ẹkpirhu. A deghẹ gbe orre mwa, ọ gha sẹ ogie ọre a dia. Ke emwa sẹ mwa, ogie ọre a na gbe ọmọ ẹre. Iye, irẹn, irẹn, Osanobua rẹn ne ọ sẹ ne emwi hia na ye rre, Osa yẹn dẹ. U ma ghọghọ wẹ a mwẹ baba ẹmwẹ ni sunu da, da vbe baba ghi nọ, de vbe ẹ gbele ima wa. Ọnise, Ivie, Ọnise, Ivie, Ọnise, Ivie. Ọmọ Ivie, Ivie, Ivie. Ọmọ Ivie. Osanobua gba ohu. I wẹ ne I do tama ruẹ, ne u tama ovbuẹ. Okhuo eva ne ovbuẹ viọ vbe uwa kataba vba, wẹ ne ọ wa ya viọ gu mwẹ, vbene ọ ma na viọ gu mwẹ, egbe agbọn ọre uwa vbe owa na. Egbe agbọn ọre uwa vbe owa na. De te uwa rrie owa na do kpokpo khuẹn, mẹ ma rẹn, mẹ ma rẹn. Wọ viọ ẹre. Iran khuẹrhẹ lahọ. Iran viọ ẹre. Iran viọ ẹre. U siẹn mwẹ gbe, ọmọ ne ọ siẹn mwẹ ẹbọ, ẹre ọ gbe. Ọkhọ, ọkhọ, iran khuẹrhẹ lahọ. Ọna wẹ miẹn ta ye mwẹ na. Ọna wẹ ghi do miẹn ta yọ, mẹ si ye uwa egbe. I wẹ te uwa rrie owa na do kpokpo mwẹ ne egbe agbọn ma na ye okhuo uwa vbe owa na. Iye. Iye, nene ukhu ne u gualọ ọmọ viọ ẹre. De emwi ne u ghi na kpokpo ivbi ẹre ba? Du mwẹ ni yi. Nene ukhu ne u viọ ẹre. Yẹgẹ. Bẹghe yi. Erha mwẹ ne bu eku. Ọghọ mwẹ sẹ mwẹ. Ọghọ mwẹ sẹ mwẹ. Ọmọ, ọmọ, ọmọ. Ọmọ, ọmọ. Ẹzẹgbẹzẹ ma dun na, ọmọ. Ogie mwa gha tọ kpẹre. Isẹ. Iran ma. Wa tọ kpẹre ogie mwa. Ẹki kue ma. Ọ zẹ ye ogie mwa. Ma vbe miẹn kherhe. Inu uwa ghi miẹn. Ogie mwa gha tọ kpẹre. Isẹ. Isọn lele ima rre. Ọ wẹ eha. Deba mwẹ eva. Ogbe! Ogie mwa gha tọ kpẹre. Isẹ. Anyway. A ghi ya ghian. Ẹko, ẹko, ẹko. Ẹmwata. yi. Ọ wa mobọ sunu na. Ẹn? Iran ma khama ima dẹdẹmwẹdẹ wa talakpa rre uwa, ne ọ wa mẹ te wa gbe ọtẹn mwẹ vberriọ. Wa ghe nian, ne ọ wa ya kpa dee, oyanghan ya wa vuọn otọ. Iye mwẹ, evbevbe I wa viẹ, vbe ọ mobọ sunu na? Ẹsọhẹ, wa ye, ọ wa mẹ te gualọ uwa dee. Ẹsọhẹ, wa ye, ma khẹ ruẹ vbe owa. Iye ghi vbiẹ vbe asọn, ẹ ghi vbiẹ vbe avan ne ọ ya ru ẹmwẹ ruẹ. Enikaro, wa rhie ẹtin ba mẹ ẹtin, ne ima mẹ te ya gbinna. Mu obọ yan ẹkẹga vbene ima ghi ye na. Ọ ma. Ẹ, wẹ, wẹ. Ẹ di ẹrẹ mẹ. Ugie ma tie. Ẹ, ma ta nọ. Kpa ẹguẹ. Kpa ẹguẹ ne u tota. Tota. Ke gha, uwu ọ vuẹn vbe ẹguae na. Wan, ke na kpa, olori ẹ ọ khin vbe ẹguae na, ọvbokhan mwẹ ọ khin. Ogie lahọ, ọ viẹn hin. I wa gua, mẹ ọ rhie gie yan ẹvbo na, mẹ ọ kha ẹre sẹ vbọ, wa gbẹn ne u tota. Wẹ sẹ ogie mwa. Ke gha ọvbokhan mwẹ, ọ khin. Yẹn vbo? Lare. Rhie gie. Rhie gie iyẹriẹ. Ne iran dọlọ mu ẹre egbe zẹ vbe olori vbe ẹguae mwẹ. Nẹmẹ. Rẹdia. Iyoko hẹ wa gbe ihuan, ẹ duro wa. Ya, ya wẹ nẹ do dọlẹ yi. Ama. Dọlẹ yi o. Nẹmẹ. Uwa i khian vbe ẹguae ne ogie. Vbe ẹmwẹ ne ọ khama okpia ni ne ọ gi ima ẹmwẹ na, ọ wa di mẹ vbe orhiọn, ọ balọ mwẹ. A na wa miẹn wẹ enogie, ọ wa ye egbe yi vbe na. Ovbi mẹ ne okhuo vbe biẹ ne imẹ. Ọ ghi rhie enogie yan ẹvbo na nia. U wa sọ nia. Ovbi uwẹ. Ọ ghi rhie enogie yan ẹvbo na nia. Do wẹ nọ ni hin. Iya, a ne okhuo vbe biẹ mẹ. Do wẹ nọ ni hin, I nọ wẹ. I, owẹ ne rere rhunmwuda tọ ni. Ovbi uwẹ ne a laba de yi nẹ ni. Ọ khian do rhie gie yan imẹ. Awa. Uhunmwu wẹ a laba de yi. Ne uwẹ ya sẹ owa na, eba ye nọ vbe agbọn. De ne uwẹ biẹ? Vbene imẹ yin uwẹ sẹ, wẹ rhan mwa ra? Vbe a khian biẹ nuẹn ba? Vbe a khian biẹ nuẹn ba ne na vbe zuọ ne u nẹ kuẹ? Imẹ gu uwẹ ni ghẹ dọ vbe zẹ ye. I ye biẹ nuẹn. Uwẹ rre do da mẹ ghe a? U rre do da mẹ ghe? U do ghẹ dọ winna. Ehẹn, okpẹvba ọ do emwa. Ibiọzuọ. Vbe wa guan na giẹgiẹ, wẹ miẹn ola owa. Ọ ma je ya gua banban. Ọ mẹ, ọ gbe mọ. Wa laba de yọ, wa zagha vbe agbọn. A laba de yọ uhunmwu. Ne u ka rhie vbe owa na, u ma zẹ ọmọ. Egbe hia i suan. A ni vbe ẹghẹ dia na miẹn wẹ okhuo vbe ọ biẹ mẹ, erriọ a wa rrọọ. A ga gha gbuẹ vbe agbọn. Mẹ ọ tie uwa ya gha. Ọmwa ọvbokhan ovbi ọkpa ni na rrie na. I ho ne I gie ẹre ma uwa, vbe na vbe gie uwa ma ẹn. Iyẹrriẹ gha rrie rre. Nẹmẹ, I yayi ighẹ ọ mu sẹ vbene ima ye. Osakha na, Ẹ gha ose. Do emwi ne u khian ta, u wa fẹko wu ma wa ni. Wala wa ẹ gui. Kọmọ nẹ, ọmọ ne egbe rre owa. Kọmọ na biẹ si. Ne ọmọ ni khama, ẹ na. Na biẹ si. Wẹ vbe ye rre? Ọmọ na, wa rhie ẹdẹ zẹ vbe iye rre. Imagine na kha ghe uwa ni kẹrẹ ghe uwa ghi emwa. Ne ọ na iye rre ni, rẹn ọ khẹke ne a na miẹn ẹre nẹdẹ. Na vbe a tọ kpẹ, na tie ẹre. Wẹ ọ rhie na ta ye ne u na nẹ eni ẹre? Iya, a deghẹ na nẹ eni ẹre, ọnii vbe sẹ na gu iya. Ama, gọ ẹre nian ne u gha nẹ eni ẹre. A gha ku uwa dọ ẹre. Ne a na miẹn ghi ẹdẹ guan rre vbe ẹrriẹ na, a gun ọgbọ nua. A gun ọgbọ nua. Ọgbọ nua, a gha ku. Izẹvbogun. Iyẹrri atọkpẹ. Iyẹrri atọkpẹ. Uwa miẹn na yi. Vbene ẹmwẹ tobọ ẹre tota. Na ẹmwẹ atọkpẹ. Ọnii wa sẹ zẹ. Iyẹrri na. Wa ya laba. Ọba gbe, elọkọlọ bi wa nọ, elọkọlọ bi. De te, igbima ẹsẹ na gbe na tie ẹre. Ọ te rre ni ma film. Oh. Jima, wa khian gie na tie mwẹ. Egbe na ye na ẹwọwẹ. Ẹwọwẹ. Ọviẹn, ọviẹn. Ọviẹn ni na ya ye igho bọ ẹdẹ. Ọ wẹ khian vbe rhie owa. Wa khian ghi khian hẹ na. Iyẹrriẹ ni, iyẹrriẹ. Hey! Ọ iyẹrriẹ ni, mẹ miẹn sẹ ẹzọ. Okhuo ne na ma rhirhi rhie rre. Ọ na rhie. Ọ na. Ẹ ya. Ma ghe ẹdẹ kun ẹdẹ o. Ẹ ni a jẹ ọghẹ na ọgha nọ, ẹ ni kẹ. Ọghẹ na ọgha wa nọ. Iwe ko be nọ ghi wa ya la ẹguae na ghe ẹsọ ẹ, ne ọ ghi ọviẹn ọmwa ni. Ena mwẹ ma ghi ye di ma yere ma. So the boy, iyẹrriẹ ne ọ rre owa rrie ugbegbe, ọ ya rhie ẹvbo. Sorry. Ọ ghi iyẹrriẹ ne ọ rrọọ. Wa sẹ ọnii kẹrẹ. Wa gie ka khọn ọviẹn ne ọ rrọọ hin odẹ nẹ sẹ. A gha khọn ọviẹn ne ọ rrọọ nẹ ikpolo ni hin odẹ nẹ, a sẹ okọ ni de nẹ. A wẹ ya da yẹrẹ. Ma ya wẹ ka mu mẹ. Awa! Rhunmwuda, ọ te rhie te do, emwa de wẹ. A i ye ọmọ nọ ọmwa ne obọ gbe. Awa. Obọ ma gbe rọ, obọ ma gbe yọ. Wẹ ghi a ye ọmọ nọ ọmwa ne obọ gbe, wẹ ghi a gu ya ye ọmọ ne obọ gbe hẹ. A ma igho fi ọmwa viẹ ne ya ye obọ wẹ dẹ do rhie. Ọ do ta kẹkẹ. Ọ yọ ọvbokhan. Eva mẹ je na. Ẹ sẹ ti ta kẹkẹ wa. Iwinna rẹ nẹ. Wa mi gbana dẹ. Ọkpọ nana. A mu egbe na ya khọn. A khian wa khọn. Ayinmwẹ wẹ wa wọn ovbi owiẹ na. Ọ ma sẹ ne uwẹ ya ba ẹn. Ọ wa gbe wọn ne a ban yan. Ẹmwẹ vbe ọ mwẹ o. Mẹ ne ọ da, mẹ ne ọ da ma mi o. Mẹmwẹ, I ma zẹdẹ vbe na sọn yeye. Ẹhẹn, iran do gha gbe ua. Ekpẹn ne ọ sunu vbe ẹvbo ima na, I wa ro ẹre nẹdẹ gbe. Ọ na khuẹn emwi ne u ro nẹdẹ gbe. Ne ogiemwa ma na biẹ ọmọ okpia na. Iya, vbọ kan wẹ vbo yi? Ọ kan wẹ a? Ẹna ma ke rrọọ a? Eban wẹ ogiemwa, ogiemwa ọ ma biẹ ọmọ okpia. Oko mwẹ, ma rre uwẹ nẹ. A rrọọ nẹ o. Ne imẹ gbegbe wọn a, a wọ gbegbe, wa ya gbegbe wa ba ẹre. Emwi ne imẹ ghi miẹn vbọ, ọre nọ wẹ, a de miẹn wẹ ghẹ ogiemwa kpa, uwu rẹ ọre la ẹbo. Na do ye wẹ vbe uwẹ, mẹ rhie mẹ miẹn sẹ vbe ọtẹn mwẹ, I sẹtin ya gbegbe wọn ọtẹn mwẹ. Ọ ma bẹ mu okpia rẹn, ọ ma ka mẹ. Nẹmwẹ, dobọ ọmwa ne ọ ye, Ne iran na wa biẹlẹ ikhuikhuo vbe ẹguae ne Ogiemwa. Iya, wẹ u ma gele vbiẹ ẹse, iran gele ra gbe na sọn. Obọ imẹ ye a? Ẹ o nẹ mwẹ. Obọ imẹ ye a? Ẹ o nẹ mwẹ. Obọ uwẹ ye a? Awa, ẹ ọ kpọ wọn ye, ma kpa vbọ. Obọ Enogie ọ ye. Emwi ne ọ mu fian ẹko, iran biẹ, ọ iran biẹlẹ. Oko mwẹ. Nẹ mwẹ o. Vbọ khin? Emwi ne ọ wa mobọ wa bu, ne ọ wa mobọ ya mwẹ bu wẹ a dee vbe owiẹ na, ne I wa ro vbiẹ. Wẹ uwẹ sikẹ Enogie kakabọ. Kakabọ? I sikẹ ọre, erha ima ye. I ho ne uwẹ, ne ukpọmọ okhuo ọkpa ne ima mwẹ na, ne ọ vbe Enogie. Egbe ọbiọmọ okpia ne Enogie, wẹ ọ te rhie obọ mwẹ. Wẹ mu ikpikpia mẹ biẹlẹ ne uwẹ. Ọvbokhan mwẹ, I si wẹ mu rre na. A wẹ na ta, iyo ne uwẹ ro vbiẹ, ọ ghe dan, iyo ne ọ ma wẹ ro vbiẹ. Iyẹn ne ọ ma wẹ mu, ọ wẹ mu bu mẹ iran dee na. Gelegele a wẹ na ta, ma vbe Ogiemwa rre ima ye. I te mwẹ ma nẹ ghẹ miẹn mwẹ vbe obọ. I gha gu guan tọ miẹn mwẹ re. Ẹmwẹ na I gha fiẹ ma rẹn. Ọ ya ru emwi. Ẹo, vbọ nọ khian khin? A ya ọmọ yọ viẹ, ẹ i ru na zẹ ẹdẹ ọkpa, u mwẹ ka ru ẹnẹ. Na mwẹ, wa vbe rhie emwi ya. De na mwẹ ho vbọ yi. Ọ wa sẹ evba ni, u wa gu ẹre guan, ọ vbe nẹ. Ẹmwata wẹ, wẹ gu mẹ guan na, ọvbokhan mwẹ ne uwa. Emwi ne a wẹ, emwa rere wẹ gbe. Ẹ ya miẹn, ma gba guan. Ẹmwẹ ọ mu eyo ne ọ ma mu bu mwẹ ya dẹ ọvbokhan mwẹ ne uwa. Mẹ ya miẹn, mẹ ya vbe a orhu ne ogie, a vbe wa vbe ẹvbo na. Uviọn gbe yi, etian ruẹn. Na gha, na sẹ emwi na wẹ mwẹ wẹ. Ediọn nọ. Na mwẹ de ne ya du emwa ne ọgiọ nọ. Gie ọgiọ, ediọn nọ. Mẹ ya vbe a orhu ne ogie, a wa. Etian mwẹ ni, ọ sẹtin wa bun kpia ne ogie. Ọ kẹ mẹ tobọ do a ne ogie. Ọ de yọ vberriọ, wa tọ. Wa tọ, vbọ khin? Ada Ikhuẹrriẹ! Ovbi uwa! Ada Ikhuẹrriẹ! Ovbi uwa! Ada Ọviọnmwa! Ọ vbe gbe yọ. Ikhuẹrriẹ o. A na wẹ ne a gbọ ọdẹ na ta. Ọviọnmwa rẹn gbe. Uviọn gbe. Ẹ, okuta. A ma ma gbe. Ọviọnmwa ọvi. Ya, ọviọnmwa ọvi. Wa mudia nẹ, wa mu ẹguan. Mẹ ne ọ gu uwa guan na. Ovbi eze ne ọ zẹ uwa vbe ọba. Eze. Ẹ i wa ghe. Ẹ o mudia. Wa ga ke gbe mẹ suẹn. Mẹ, ọ yu ti gbe mẹ. Erha mwẹ, ọ ekhara ne ọ gu sẹ. Ovbi ẹkpẹn ne okhuo. Jesu ovbi ẹkpẹn. Ovbi ezima ne oke nuhẹn, ne ọ kpe Maria vbọ. Ọnii ọrẹn, oye. De ka tọ ghi mẹ ne si. Iwu ovbi eze ne ọ zẹ uwa vbe ọba, ẹ i wa khe. Eze uwa. Ẹkpo mwẹ, ma wa gbe egbe sisi ọsọn, ọ ma ye mwẹ emwi ọkpa ne u ta yo. De ẹgbẹ ne u kere, a do rhie ọmwa ne u khin. Gbe ima guan. Ọ wẹ de ẹgbẹ ne u kere. Ọ wẹ do vbiẹ ẹvbo ne u khin, a biẹ ọre vbe ẹgbẹ ni, a biẹ ọre vbe ẹgbẹ ne u kere. Osanobua gie ima mianmian ẹgbẹ ne ima kere. Isẹ. Ọ viẹ vbe ẹgbẹ ne u kere, ẹgbẹ ọviẹn. Ọviẹn, ọviẹn wa gha re o. Ọviẹn, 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 ọviẹn. Iyẹrẹ atọkpẹ. Avbe osiẹrẹ, wa miẹn na yi. A, inọ wa. Iye, te ima ku si huan. Ghẹ, alama ne uwa khian fi obọ yi na gha lọ vbe uwa. Wa ma rẹn ighẹ ọkpẹre ne I ke gha danmwehọ uwa sẹ. Lare ovbi oye o. Dọmọ ye. Ẹgbẹ ne ọ ma na degbe la, ẹ i khin ye. Wa na miẹn oye ru. Igba na mu ko vbe agọ rre, ne ekhue mu. Ovbi utigbe ni. Ẹmwata ni khin. Ovbi ẹzamọ ne uti. De u ma rẹn, gu mwẹ tama ruẹ, iye uwẹ, ọ ya rọnmwẹ ezọmu, uhunmwu obọ ọre u vbe gha khian ẹre. Erha Ẹdo ne ẹkuẹ nọ. Uwẹ vbe gha hẹ ye ruẹ rre, wẹ ne ovbi esan. Iye, I ma deba iran. Evba gha okun. Wẹ ne ovbi ena rẹn. Umogun tobọ umogun. I ma rẹn wẹ ye vberriọ. Ẹsọhẹ ne ọmọ. Ghẹ zẹ ye iran re. Gha ghe ogie mwa ro, kevbe wẹ ne u gha ghe emwa ro. Ore kevbe igbọvo ọre ọ lọghe iran. Ne uwa hia na ghi gha hẹ ye ruẹ rre, ẹ i ta do viọ uwa vbe amwẹ. Ẹgiẹgiẹ wa gu mwẹ gha bẹghe ye uwa. Ọtẹn mwẹ, uwẹ na miẹn ọnọna, ọtẹn wa nọ. Mẹ tobọ wa bọ ẹre. Ọ ma ru khin. Wẹ sẹ. Etẹn mwẹ, a gele ghe ọta ọkpa. Wẹ kue họn, a wẹ amwẹ ne ogie ne kherhe, ọ khian ghi biẹ. Wẹ ma rẹn họn. Ẹhẹn, wa gia gele ghe ẹmwẹ na sẹ. Ọnii nọ wẹ ọviẹn ọ khian ghi do biẹ enogie. Awa. A ghi tama uwa wẹ okpia khian biẹ. Eniwanrẹn, wa danmwehọ. Egbe emwi vbe yan ẹ ma hiehie. Vbe a do miẹn wẹ enogie ni ma kpe ga vbe ẹvbo, ne ọ da van, ẹvbo a mu weghe, ne ọ ma gbe owẹ ye otọ, ẹvbo a mu weghe. A i do miẹn wẹ ọviẹn ne iran i ghe obọ ẹre ya dẹ, ọ ghi do rhie ọnrẹn. Ba vbe ẹmwẹ okpia. Ah, ẹdobọ ne ọ lẹgẹ ma gha rẹn, ẹko gha rẹn nian. Ẹ ma vbe họ. Ọ ne ọ mu, ọ ne ọ khian ma ni wan. Eya, vbọ khin? Ghe ne uwẹ ta. Okpia miẹn ẹyẹn, okhuo gbẹ, sokpan ẹyẹn ma ghi rrie. Sọn, ọnii rhie ma, uwẹ ye egbe ba enogie. Kakabọ. Eba ni ikhuo ke ya rhiẹrhiẹ evba. Ikhuo isẹn. A ma miẹn ne ọ biẹ okpia vbe iran. U gha sẹ ẹguae enogie, wa ye ikhuo ru ehe nọ. Vbe a na vbe miẹn wẹ nene ọviẹn wẹ ọ ma nene. Ẹ vbe sẹ egbe na ghe ne ọ khian zẹ umian hẹ. Vbe ọghe mwẹ vbọ, ọ ma khẹke yeye. Ọ gha biẹ okpia vbo? Iya, emwi na ghọghọ yi ni. Ẹni ma ya vbe khẹ, ne ogie ma gha mọmọ. Wa ghẹ gbe okhuo. Ọviẹn rrie ọba wa wua. Ọviẹn rrie ọba. Iya, na ke biẹ vbe ẹguae vbe a ya na nọ a. Ikhuo ikhuo iran biẹ, okhuo ọ ye vbe biẹ. Ọ biẹ okpia vbo? Ọ biẹ okhuo. Ne do ama, ima ya fẹ ye. Ẹhẹn, ya fẹ ọma ne ogie mwa. Ọkpa mẹ a do sogbe ni wan. Wẹ mọdo. Erriọ mẹ wẹ ye dia khian. Ma guia. A khian. Sokpan, emwi ne ọ sunu. Ne ẹvbo a ma, ẹ i ma ye ni wan. Asoso wa nọ. Baba. Baba. Dade, uwa khian, emwa ya gba nẹ a? Iya wa gbalẹ, mẹ tobọ mwẹ gha rrie ọghe họn. I na ya khama wẹ, ma ni khuẹrriẹ wẹ, ọ gha biẹ ọmọ okhuo, ne iran si rae. Adeghẹ ọ na biẹ okpia, ne iran dọlọ ẹdọlọ ọmọ yi ni vbe isọkhan. Igie họn kue yọ. Ọ kue yọ, ọ wẹ ke ọ ma te vbe rhie rhie, a ma wi ivbi ẹvbo. Ẹmwata. Erriọ ta ye. Deghẹ ọ kue yọ, vbene ọ tae ni, ọ wa ma. U hia ẹre, u hia ẹre. Ne uwẹ taban, ọnii ma kan mẹ hiehie. Ọ ma zẹdẹ kan mẹ nene obọ rre hiehie. Wẹ ma rẹn ghe erha imẹ ọ te gha ọdiọn. Ne erha imẹ na ka wu khọ ẹre, ọ ye gie ni sẹ obọ. Deghẹ u ma rẹn nian ne I gu ẹn, vbene ima vbe uwẹ guan na nian, ọ gha wa de otọ na wa wu, vbene ọ ma na biẹ ẹmwẹ okpia. Ehe, ẹghẹ ni, egie ni, ọ ghi bu mẹ gha dee, mẹ ne obọ rre. I do gha re enogie ọghe ẹvbo na. Wẹ ghọghọ ye ẹmwẹ ne imẹ tama uwẹ na. A ma ni gha re enogie. Nẹmwi, ẹmwata wẹ tama imina. Ẹ o, wẹ i rhunmwuda ẹghẹ imẹ ne obọ rre to ghe vbe ẹvbo na dẹ. A, uwẹ wa mwẹ enogie. Iye, mẹ vbe ma rẹn. Hey, u da zighi gie biẹ ọmọ okpia. Isẹ. Ọ ma na biẹ ọmọ okpia na, wẹ do a re enogie. Mẹ vbe do a mwẹ enogie. Erriọ nọ ọvbokhan mwẹ. I do a zẹ owẹ gabu, gabu, gabu. A zẹ owẹ vbene a gha mwẹ ogie ọvbokhan mwẹ. Eya, ẹ o. Erhunmwu na ban, dẹgbe ne erhunmwu nẹ. I wu da zẹ nẹ gie biẹ ọmọ okpia. Ọ wẹ irẹn gua. Erha ne ọ rre emwi, ẹ gie biẹ ọmọ okpia o. Baba wẹ, wẹ gie ni sẹ obọ. Ne u na ka wo khọ ya do a enogie. Baba, emwi ne u ye ghẹ vbiẹ, ẹ gie biẹ ọmọ okpia ye yo. Biẹ ọre. Ọ wẹ irẹn gua. I do a mwẹ enogie. I do a mwẹ enogie. A gualọ vbene a gha mwẹ ogie. Mọsi ba mẹ vbene a mwẹ ogie, a mọsi ba enogie. Ọ wa tọ, ọ wa tọ. Iye rriọ te sẹ gun otọ na vbiẹ. Ọ wa ye ne khama wẹ ne a sunu ore otọ. Iye gie na tie, iran zẹ gie mi. Na vbiẹ ti a sẹ. Na ya tọ kpẹre, tọmọ na ni. Emu biẹ mẹ wẹ. Ẹsọ. Yẹ wẹ nẹ? Ọrọ tọ. Ọ ma, ẹgẹgẹ, wa tie ukọ, ne ọ nẹ mwẹ igiẹn mẹ. Ẹgẹgẹ, ẹgẹgẹ. Wa wa kpe ma mwẹ, emwi ne uwa, ne iran viọ lele a rrie ọghe dede. Ẹgẹgẹ. Ẹgẹgẹ. Wala, enikaro, a gie ẹre ya rere ne ọ na vbe aro okpia. Wa tọ kpẹre avbe ogie mwa. Wa ya ọvbo vbe ẹvbo ru, ne u viọ khian na. Wa tọ kpẹre avbe ogie mwa, te ima khian tama vbe otọ vbe iyeke obiẹ mwẹ o. Iyeke wa biẹ. Ya, ya, ya viọ ẹmwẹ. Ọ ma. Wa tọ kpẹre. Wa wẹ ẹse. Iye, I sẹtin gberra mwa. I sẹtin gberra mwa. A wa biẹ emwa na. Iye. A gha wẹ na. Wa mu ẹn la wa. Wa rhie la wẹ wa. Wẹ otugbọ na kina. A wa biẹ nọ. Imẹ mudia mwa ni, mẹ mẹ ke na kha miẹn wẹ. Wa de kọ mi mẹ. Ọ, iyare o. Ogbeghare! Ogbeghare! Arera! Ogbeghare! biẹ. Ọmọ okpia biẹ. Nene ọmọ wo na? Igi ọmọ ọ ya dọlẹ yi. Ọ ya ni yi ku ẹbọ. Iye wo? Ọ i rre evba. Wa i ghẹ. Gẹgẹ wa bu ya kan wa. Wa ke ivie ye urhu rre. Wa i viọ ye obọ, wa i viọ ye urhu rre. Rhunmwuda, a i ye ivie wẹ vbe oya, a wa wa. Wọn, a ka ke na ya ye gbẹrẹ. Ovie wo do piọ okpia ye guan. Ẹsùn, wa nẹ. Wa tọ kpẹ ẹmwẹ ogie mwa. Obọ kẹnẹ. Obọ kẹnẹ. Amwẹ nẹ. Wa ye ẹre yi na. Ma mu ẹre zẹ na kpao. Zẹ na. Lahọ, ọ khian ne iyẹn ma gbe emwa. Wa sẹ evba kha, ọ khama ogie mwa wẹ, okọ wẹ yo, obele wẹ yo, ma te hia. Ama, ẹni wa khama kẹ wa. Khama. Ẹ fi mẹ rre evba ye, ya wu yo kha. Fi mẹ rre evba ye. Wa tọ kpẹ ẹmwẹ ogie mwa. Sokpan uwu ima gha, ima na gha khian vbe ban, ọ te kpa ghi a wa ni. Ọ kha ni ọ te mwẹ ọkpa o. Ọ wẹ, a deghẹ miẹn okpia vbe ẹguae ogie mwa. Ẹ, wa na piẹn, wa deghẹ miẹn okpia vbe ẹguae. O ti ru na te ru. Tọ ma ghi mu wa na. A gia kpa. Ọre agbọn ma sẹtin gbe nọ. A ma wẹ wu ni. Ya ka sẹ ke gbọn na ye dẹgọdẹ. Wẹ nọ dọ ni rẹ. Wa la ni, wa te ghe a lu wo. Ẹ wo. Iye, wẹ i ready? Mẹ i gha biẹ ẹkhu iba ẹre wa. Wẹ ma vbiẹ ẹre? Ẹ o ye. Erha uwa ibiẹka ya ghi vbo? Iran vbiẹ nẹ, te I gha bọ ibiẹka ni ye ovbi siẹn, ọ si ẹre. Erriọ ẹho kherhe, I ke la owa lovbiẹ. Ọe. Iye, ma rherhe kpa ẹvbo na rre. Vbe akpa, vbe a ghi na ghi rrie? Ẹvbo na tie Idobi. Idobi ẹ? Idobi a ye yi? A gha gberra rre okun la, ẹvbo na ghi sẹ, ọ Idobi. Wẹ ma rẹn? Ẹmwata, ọ ma, a gha ghi sẹ evba, vbe a ghi a dia? Eke ne a dia, Idobo ẹdẹrriọ ni ye yi. I gu ọse mwẹ ọkpa guan vbe miẹn ẹvbo ẹki. I khama emwi hia fẹẹfẹẹ ne ọ ghi sunu da ima. Keke vbene amwẹ baba ya lu ima ẹre vbe owa na. Vbọ ghi khare? Ọ na wẹ ne ima dee, ne ima do gha rre ẹvbo evba nẹ. Ẹmwata. Iye, ọ khare sẹrriọ wẹẹ, ikun wa ro, iran vbe ra kpagba rọ. Ha, iye ghi vbo? Ọ wẹ iye irẹn fi ya. Oh. Ọmọ, a deghẹ erriọ nọ mwẹ, ma gha yo. Ma yo ye. Ma gha yo. Iye, wẹ sẹ ye, wẹ sẹ, wẹ sẹ ye. Ma ya lele. Ọ sunu. Erha uwa te ma gbe mwẹ. E baba wa ma. Ekhọe ọkpa iran vbe erha mwẹ gba wa mwẹ. Ọ na rhie ma mwẹ wẹẹ ovbi erha vbe iye iran gele wa. Ọmọ mẹ. Iye vbọ khin? Amen. Ma miẹn ọvbokhan na ghẹ Imade. Iye ya ru mu idandan vbe egbe ẹre. Vbene ọ kan ekpa ovbi mwẹ ghẹ ẹsọhẹ. Ye. Sokpan, vbene Osa wẹ ne a ye ovbi mwẹ, erriọ ye. Iziengbe. Iziengbe. Iziengbe ovbi mwẹ. Iziengbe. Kpokporiọn. Osanobua ọkpa, ọrẹn ne ọ ya kọn gha miẹn owa. Wẹ rhie ẹghẹ, eh? Ọni sẹ ye na, ọni sẹ ye. Ẹghi uwẹ ghi vbo. Ọni sẹ na khama wẹ ne a ghi ma o, a ghi ma o. Ya lo. Arowa. Arowa. Uwẹ ọbọ khian, wa tọ kpẹre, wẹ tobọ wẹ, I di mu ọghe agbọn ni yọ tota. Uvbi o. Do tota. Kọ. Uvbi, u wa tobọ wẹ do tuọ mwẹ. Usẹ na do a tuẹ. Wẹ sẹ kherriọ, Osa wẹ sẹ o. Kọ. Uvbi, uvbi kọ. Ehọn. Ọse wẹ ni ne I miẹn nẹ dia yẹn vbo? Ọmọ owa, ẹre owa rhie zẹ. Ẹhẹn, ọ wa mose. Wẹ sẹ kherriọ. I ho ne ọ gha sẹ mwẹ. Ne ọ gha sẹ wẹ? Ọ ma kherriọ, ọ gha rre ya tama emwi ne u khare. Ọ ma, wa gha die ẹguae, wa khian do miẹn mwẹ, u vbe lele egbe a dee. Ọ ma, ya rhie ẹre, ya rhie ẹre, ọ rre bọ. Ọ ma wẹ sẹ. Iyo. Iyo. Eh? Ẹmwẹ ne a gba ta ẹdẹ ọvbọ ye. Ẹmwẹ ne a gba ta vbe ẹdẹ. Ẹmwẹ ma ni ye khian vbe obọ. Ọ ma, wẹ sẹ. Ọ ma. Wa tọ kpẹ ogie mwa. Dẹdẹ ne u ma i gha khian na. Ẹgiẹgiẹ a rhie ghi khọ. Kẹtẹkẹtẹ ne u wo. Ama. Inu. A wẹ igbe nọ. Igbe. Ọ ni mẹ gbẹgbe. Wa tọ kpẹ, baba. Ee, ọmọ. Ọmọ, ee, baba, wa tọ kpẹ. Ẹ, owi. Baba. Ọna kha. Ẹ o, ihọn ni nian ni ovbi Iyalekpo. Ovbi Iyalekpo ni ni? Ihọn ni vbọ. Ọna. Ọse mwẹ nọ, baba. Ọse mwẹ nọ. Wa tie ẹre. Ọmọ wa tie, baba. Ọmọ wa. Ọ. Kọ mẹ. Kọ. Ọma, Ovbi. Baba. U gha ru, u rhie a die ugha, ne I ye ẹvbo nẹ. Ọ ma, baba. Kọ mẹ. Kọ mẹ. Wa tọ kpẹ ogie mwa. Ogie mwa. Wa de yọ. I gha ru ya miẹn vbe ibiọ. Oluluma ko doluluma, ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ mu mwẹ o. Oluluma ko doluluma, ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ mu mwẹ o. Oluluma ko doluluma, ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ gbe mwẹ ọmọ. Oluluma ko doluluma, oluluma o, ẹbọ ne ọ gbọrriẹ o. Oluluma ko doluluma. Osa ghẹ gi ma miẹn ukpokpo wa o. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Iriorio wẹ ghi miẹn wẹ. ko do lulu ma, ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ mu mwẹ o. Olulu ma ko do lulu ma, ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ mu mwẹ o. Olulu ma ko do lulu ma, ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ gbe mwẹ ọmọ. Olulu ma ko do lulu ma. Iran ma rrie owa. Iran ma rrie owa. Iran ma rrie owa. Eh, baba. Ya hi kha ya ọmọ dẹ. Eh. Ọtọ ma rrie owa. Ya na gualọ. Ya gualọ lai. Ọmọ ìjà. Ne I na ka sa amẹ nuẹn, ọ sẹ ọmwa na ru la ẹzẹ vbe na, vbene imẹ ye, I sa amẹ nuẹn vbe. Wọn, u ma na la ẹzẹ, wọ ghi rẹn. Ẹzẹ gbe erha na ne u si o, ọ ma gbe ukpo na o, ọ ma kan mwẹ. Wọn. Iya, ọse mwẹ ohiẹn, wẹ na ru miẹn na. Mẹ wẹ gba ọse o, ma ọmwa ne uwa vbe gba ọse, ladian obọ mwẹ gbe rre. Areva, areva, areva. Jesu wa gbọ fo, ya sa mẹ vbe lare. Wẹ se bọ, ya sa mẹ vbe. Iwe ne do wa họn nẹ. Iran ne ọ gbe ne iran, mẹ gha kpẹ. Ọ ke gbele vbe ya fe ye na kpo, mẹ gha kpẹ. Ne emwi ne ọ gbele ọmọ obọ gbele ọmọ owẹ vbe oha, uwẹ khian ya gbe. Iya, a da wẹ iran, ọ kpẹ o. Madi mẹ azẹn. A nọ. Madi, mẹ azẹn, Madi. Ẹ, Madi mẹ. O. Madi, ẹ Madi, wẹ wa ye na. Ẹ Madi mẹ. O, ẹ Madi mẹ. Gẹ ya kalọ. Wa kalọ. Ya kalọ. Kalọ. O, ẹ Madi mẹ. O, ẹ Madi mẹ. Ẹ jo. Eneni ne ọ gbele ọmọ obọ gbele ọmọ owẹ vbe ẹvbo na. Uwẹ a sẹtin gbe a. Uwẹ a sẹtin gbe a. Ghe, ya wu, u dẹjọ mẹ. Khian. Nene na Madi na gualọ khian sẹ. Madi, wa ke dei. Mẹ wia, I wi. Wa ke dei. Ya dukun. Dukun ne u ya dei. Ndo vbe na ipote, ukwan fe na nọ. Vbene ọ tọn sẹ na Madi. O ya dọn. U na zozo lele ẹvbo khian Madi. O ya dọn tẹ, o e tọn wẹ rọ, wa tama ne o tọn tẹ. Uzuọ, Madi je wẹ gu guan vbene na Madi. Mẹ wẹ tẹ bọ na. Wẹ mẹ ku ẹ kuan. Wẹ, I wa fẹ nzẹ ẹvbo na. E ya fẹ ọmọ tọ nẹ. Wẹ, u na mu dẹ ye ti je. Gẹ wa fa. Agbọn ma kua, wẹ kpakan Osa, wẹ ne wẹ, wẹ vbe a tẹ ẹbọ ne imẹ, ubẹ, ubẹ obọ. Ya kpe rua efa. Ghe wẹ, wẹ mẹ sẹ ne ọ rhie okhuo, mẹ sẹ. Ọzuọ, ogie omumu na miẹn vbe ọzuọ. Ọni mẹ, ivie efa ya biẹ. Wa ya biẹ nene ivie eva yi. Wẹ, wẹ miẹn otọ, wẹ miẹn otọ. Ne emwi ne ọ gbe ne ẹvbo ne ẹvbo, ọ ma dẹghe wẹ ya kpe. Ew, iye, ubẹghe vbe a ma zirro vbe ẹmwẹ je. A uwẹ. Ẹzẹdọ e, ọzuọ. Wẹ, ẹ uka. Uwẹ mọ wẹ, ne ọ te ni mẹ, ẹ uka. Wa zua. Ọtuẹn. Ne ọ zua, ne ọ wẹ ọ ghi rẹn fẹ ko. Ọtuẹn. Ẹwe ne ọ lọ mwa rre. Wa vbe je, wa wa kọ. Mẹ ma vi. Wa zua. Iye wẹ ni sonu ẹ na, akpa rere gba nọ, ti wa sonu ẹ. Ẹgbẹ vbe rre, ẹgbẹ. Wa ghẹ, ne ọ ma nọ je, ne ekhue. Ọzuọ, ọzuọ bu na miẹn vbe. Wa mẹ tu zua. Eno tọn sẹ ne ọ ye zozo lele ẹvbo khian. Wẹ na kpọn wẹ lọ. Wẹ lọ. U na tibi lele ẹvbo khian. Owẹ tibi mẹ, owẹ. Ẹ nọ. Bọla kpaegbe. Iye mwẹ vbo? Iye la la ro, wa la kuọ ẹre. Avie ọmọ lẹ, uwu gberra, ọgbọmọ, ọ ma wu gberra, ọ ma gbe jọmwa na, ọ sa na egbe nẹ, ẹvbo na ẹvbo dan nẹ, ẹvbo iye mwẹ, ikpọ eva ye ghe eva nọ ikẹda, ya viọ lẹ vbe iye mwẹ. Wẹ vbe zẹ vbe iyo vberriọ a? Ẹ i na vbe a lẹ na, ima nọ vbe sẹ mwẹ egbe. Ọ te sẹ mwẹ egbe ya lẹ. I na vbe viọ ọghe ọghe iye mwẹ. Oluluma koto oluluma. Oluluma koto oluluma. Ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ mu mwẹ o. Oluluma koto oluluma. Ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ mu mwẹ o. Oluluma koto oluluma. Ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ gbe mwẹ ọmọ. Oluluma koto oluluma. Oluluma o, ẹbọ ne ọ gbọrria ẹvbo. Oluluma koto oluluma. Oluluma o. Ẹhẹn, daba imẹ rre dian. Kọye. Ugbo na rrie ugbo, erhan ni gia odugbo odọ na lae. Mẹ te ye ugbo. Daba u rrie ugbo. Erhan ni gia otọ ne odẹ, iwẹ ne ima do a la. Osaro ẹkhẹ na, ma gu fiotọ, uvun fiotọ kpa ima miẹn, ọ wa la kakabọ. Wa ya gu uvun fiotọ. Jere eke ne uwa ka agọ rre, agọ sẹ ekpọ ne u yo rre. U ma he ye ugbo ọghe okaro. A ghẹ ovbi ẹko gia we. Wa gba otu, igba ne ọvbokhan re biẹ. Uwa hoho lele ẹvbo khian, wa gbe yobo yobo lele ẹvbo khian, u mu vbe oka, u mu vbe okiekie. Adọba, uwa wa ju ọ fi otọ ni, ẹ ye fi ugbọn mwẹ lẹ o. Iyalẹ. Ya do fi ugbọn wẹ. Iyalẹ. Ma di khian. Mẹ vbe yo, mẹ yo, ẹ dọba ma na yo, mẹ vbe yo. Ghẹ na dobọ wẹ ya kpa ya gọ, mu kpa ukpo. Avbe dobọ ma na jo vbe na, mẹ vbe. Ma di wẹ vbe ye ugbo. Ẹjo, dobọ ma rhie evbare, u rhie evbare. Dobọ a de ye ua, u vbe de ye ua. Wa de ye ua, instead wẹ a tọ. Mẹ ye ukpo. Wa rhie wa wo bu wa, itere wa le evba uwa. Wa guan dobọ wa. Wọn na, ọ wẹ ne u wa wa we, ne uwa le evbare wẹ. Uwa wa gbe. Ọ ma miẹn ọmwa agbọn ya gie mwẹ, ne ọ biẹlẹ vbe vua to ni, ọ miẹn ya gie mwẹ, ẹmwẹ iwinna vbe nọ ru, ẹkhuẹkhu iran khui, ọ vbe khian okhian ne ọ vbe ya de yan okhan ẹpọ iran vbe khui ẹkhu, avan, ka sẹ iran khui ẹkhu, ọ biẹlẹ, ọmọmọ si mwẹ ọmọmọ, ẹ iran biẹlẹ ni. Wa gbọ fẹtọ ya ghe u, ẹ miẹn ma mwẹ. Ikalọ, Uzagha, ọ te rhe ma mwẹ wan igbo ẹyi rrie ovbe, ya gbe ne ọ fiẹn tọ rre wa rriọ. Ya e. Ọ biẹlẹ vbe vua to. Ikhuẹvbo, wa bo khian. Ma tie uwa, zẹvbe emwi ne ọ ghi sunu vbe ẹvbo na, ẹ i ma na tie uwa, na do zọ ivbi iro vbene a gha ghi khian hẹ. Iye ima, vbe ọ ghi mẹ vbọ, ẹvbo na khan mẹ nẹ. Deghẹ wa mwẹ wẹ ẹvbo na ghi rẹn na kpa, mẹ gha kpa. I sẹtin wa bọ uwa ne ivbi ẹgbẹe do zẹ ebubọ ọmọ ye ọmwa ro, rhunmwuda ẹ i te miẹn ọdọ rọnmwẹ. Ghẹ ọtẹn mwẹ, uviẹn wa gbe yi, vbene uwẹ wa vbe ta nii, ẹ i mẹ wa vbe ye obọ yi. Ọnii vbe ọghe uwa eva, vbe ọ ghi mẹ vbọ? Avbe iye ima wa tọ wa kpẹẹ o. Iye ima, vbene imẹ ye, mẹ mwẹ ne imẹ rrie, mẹ rẹn sẹrriọ wẹ egie ne I gha sẹ ọdọ ọghomwẹ dọkpa khẹ dọkpa. Ne uwẹ na tọ nọ na, ne ọ ma na egbe vbe ọghuẹ. Egbe ne ọ muẹn. Ọ gha gbe vbọ nẹ, evba ne uwa na ẹghẹ amẹ eva, a miẹn vbe agbọn na. Vbene a miẹn amẹ rre, erriọ a miẹn amẹ odidi. Ọ khuẹ. Ne ọ ma na egbe vbe ọghuẹ, ẹ u na rẹn yo ẹre. Ọ gha gbe nẹ vbọ, ọ gha gban nuẹn. Ukọmwẹ gha la uwa eva gbe o. Ukọmwẹ la uwa. Ukọmwẹ gha la uwa gbe. Wa do e. Kpọnmwẹ mẹ gbe vbe ọghomwẹ. Eri kha e. Iye. Kpọnmwẹ mẹ gbe vbe ọghomwẹ. Eri kha e. Vbene ma na gbe vbe ọna nẹ, wa ghi gbe vbe ọna. Avbe uda wa sa. Wa do e. Ẹzọ khian ya miẹn na ye na. Iziengbe, a khian ya wẹ na ye na. Ne uwa ziengbe ne avbe iye ima guan yọ. Ma gha ye ẹzọ wẹ na ye na, a khian miẹn otọ ẹre. Wa vbe ziengbe o, erha imẹ tọ ghi mẹ. Ẹzọ, ẹ i mẹ tie uwa na do gu emwa. Te ima tie uwa na do zẹ iro vbene a gha khian emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo na hẹ. Wa na yo ẹre vbene a ghe si ogba. Hẹ. Iye ima ghi iran wi ẹzọ. Ọ da mwẹ gbọlọ gbe ne uwa. Uwa rhie ima do wi ẹzọ. Vbe ọ ghi mẹ, mẹ ọnii ma wa rrie ọghe Enogie. Vbene ima ya wa rre emwa na na, mẹ ọnii ma wa ke emwa na wa bi gha rrie ọghe Enogie. Ne ima ya tama Enogie, oya ne ọ rre ima. Iran do gha wi ẹzọ vbe emwa na. Ẹzọ khian miẹn otọ na ye na. Ẹ o. Ẹ i ma ni khuo khẹke ne ọ gha rrie ọghe Enogie. Te ọ khẹke ne ima ya tama ọdafẹn ima. Rhunmwuda, utumwẹ na, ọ sẹsẹ ghi ima bọ nẹ. Utumwẹ gha sẹ ọkhọkhọ abọ, ena ghi guẹ tuẹ. A rrie ẹguẹ vbọ. Ọdọ ọkpa mẹ miẹn vbọ, iye ima wa tọ wa kpẹ. Ena ọdafẹn ima, iran ma bẹghe emwi ne ọ sunu. Wẹ sẹ ye. Iye ima, vbe ọ ghi mẹ vbọ? Mimimi, de ne uwẹ a ta vbọ re? I wẹ ne ọ ye u gba mẹ hin ẹvbo na nodẹ. U vbe mwẹ ne uwa ta emwi na ta, ta ẹmwẹ vbo, gian ni yan vbo, gian guan, wa miẹn ne ọ wẹ ni zẹ. Ẹkpoliẹkẹ. Wẹ guan ye na je na. Ne uwẹ na wẹ ne Ẹkpoliẹkẹ guan yọ. Ne uwẹ a rre emwa na sin, de ẹmwẹ ne uwẹ re ta, a ọghe Ẹkpoliẹkẹ wẹ gualọ vbọ. Uwẹ sẹ ọtẹn mwẹ. Vbe a ghi tae, vbene uwa rhirhi ta hẹ, I ye obọ yọ. Vbene imẹ ma na ghi guan na, wẹ do gbe mwẹ ba ẹre. Mẹ ọ gbe uwẹ ba ẹre. Wẹ kha. Mẹ ọ gbe uwẹ ba ẹre, u ma emwi ne ọ gbele iran. Do gbe mwẹ ba ẹre. Te ne emwi ne ọ gbe uwa dee. Ẹzọ ma tie uwa rre emwa na na do gue a. Ha? Vbene uwa ma na rẹn wẹ ne ọ rhie uwa ya gbe ni, ọ da mwẹ ne uwa. Lare wẹ na, ẹmwẹ ne u ye unu ẹn ta ni, te I khian rhie ọvbokhan yọ, ọnii vbe ọ wu uwẹ. Vbene ọ ghi ye na nian, dọmwadẹ dọghe a rrie owa. Wa gie kpa. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie, wa ma mọ ọmwa kporhu vbe ugbo. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Owa ma mọ ọmwa kporhu. Aje, Ijima, ẹvbo kpọsukpo geva nọ gu wa hin khian ẹmwẹ. Wẹ mwẹ vbe mwẹ, I ma dẹ vbene a khian, egbe ẹvbo na wa wẹ mẹ. Emwi ne a gha ghi ru, te ikhuo ẹvbo, I ra khuẹ ne a ya si koko ya da nene, a la ye ẹgbe okin na. Evba ni ma khian na te emwi na, vbene a khian khian ẹre. Ọ ma vbe mwẹ, wẹ mọ do. Ghi ma miẹn ukpokpo wa o. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Iriorio wa ghi mẹ wẹ mọ khọkhọ. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Oghian ọmwa ẹghẹ ọmwa sẹ o. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Owa ma mọ ọmwa kporhu vbe ugbo. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Owa ma mọ ọmwa kporhu vbe ugbo. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Wa bọ khian. Ijima, I ma ghi rrie vbọ na. Ija, te uwẹ yin hua. Vbe Ijima kha vbe ẹdẹrẹ ima ya gbegbe ma rrie odọ enogie. Uwẹ de te imẹ yin o. Ẹyin ọ ka gba kẹ wẹ gba wẹ nẹ ne u rrie agbọn. Ẹyin ọ ka gba kẹ wẹ o. Iwẹ ẹyin ọ ka gba kẹ wẹ o. Iwinna zọ, ẹyin ọ ka gba kẹ wẹ o. Ọ dọlọ gba kẹ. Wẹ, iwinna zọ. Wa rrie oja. Egbe wẹ wa guọ mwẹ. Ẹwẹ, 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 ẹwẹ. Udan. Wẹ. Ọ wa ma vberriọ ni, mẹ wa bẹghe na, uwa mu orhiọn. Wa ya lu ẹtin ni vbe uwẹ ẹgbo na. Rhunmwuda uwẹ ẹgbo na ma ya wa rrie na. Ma mẹ dẹrọ ne I na ta ghe ne ima rrie ọghe enogie. Te I fi akpa. Uwẹ ẹgbo ma ya ghi rrie na. Ne ima ya mu uda ni emwi ne ọ gbele iran vbe uwẹ ẹgbo. Ọ gha sẹtin gbe ima, ọ gbe ima. Ọ ma sẹtin gbe ima, ma i gbe. Rhunmwuda mẹ mu egbe nẹ. U bẹghe ivbi mwẹ. I wa viọ ivbi mwẹ lele egbe. Rhunmwuda I mwẹ ọmọ ne I ya si a ya agbọn, ne I khian bolo ya ẹre. Nene emwi a gbe mwẹ, ọ gbele emwi mwẹ, ne I ya koko iran vbe ẹrinmwi. Wa ghi ma rrie ẹgbo. Ẹgbo na, ọ wẹ wẹ na rrie. Udiyi. Udiyi ne I wẹ mu wẹ. Ijima, I mwẹ obọ vbọ, I zọ evbi owẹ ne ima bu avbe ọdafẹn ima gha rrie owa. Ne avbe ọdafẹn ima bu enogie. Ne enogie zẹ emwa rrie okpebọ, ne a rẹn vbe a gha ru. A, ẹ rrie ẹkhuẹ vbe ma. Erriọ nọ. Erriọ. Wa dọ ẹre. Erriọ. Wa dọ ẹre. Ijima, vbene ekpele ke ma na ye egbe na. Mẹ rae. Ijo. Yọ wa nọ. Iya. Vbe a na wa miẹn wẹ, ẹmwẹ imẹ, ẹmwẹ imẹ, ọ wa mobọ jọ wẹ vbọ. Iyo na owẹ ya sẹ emwi ne ọ rre ẹgbo ni. Tujẹ. Iya. Wa gia khian, I mu egbe nẹ. Egbe wẹ mi. Ba I mu aba, gia khian. Ne uwa hia na ghi ta na, na rrie ẹgbo na, rrie ẹgbo na. I fi emwi ọkpa ne ọ gbele ọmwa vbe ẹgbo ni. Wa họn ẹre a? Ẹ i rinmwian nọ o, izigha ẹgbo nọ o, ọmwa na agbọn nọ. Wa họn ẹre a? Ọ ghe vbene imẹ ni yi kpakpa yi. Ijo, wa ni ke a khian. Wa lele odẹ ne uwa khian. Tujẹ, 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 tujẹ. Wa ne wa do mu mwẹ yan. Tujẹ. Ẹgbo na. Te ima hia fẹfẹfẹ, te ima khian vbe ẹdẹ nẹ na. Ẹgbo na te ima khian miẹn ọtẹn emwi ne ọ rrọọ vbe ẹdẹ nẹ na. Ima khian, ẹkpa vbe kẹ. Ghẹ, iyi kpakpa, wa ye obọ efifa gu unu. Vbe uyo, ọ gha ghi mu wẹ. Ẹgbo na, ma ya fẹ, orhunmwu ọkpa kẹ, ima ya rrie ẹgbo na. Nene emwi ne ọ gbọn mwa, ọ gha gbe ne ima ya vbe ẹgbo ni. Erriọ wa nọ. Mẹ yo. Uwẹ na ye. Uwẹ na do mu mwẹ yan hu. Wa mu a khian. Ne I tama uwa, ẹgbo na ne uwa wa ta wa le, wa wa rre na, a ye, a ye, a ye na. Enikaro ọkpa, ọ khian sẹtin gbe ima rre, de ima na miẹn uya ladian emwa na. Vbene imẹ ye, I hẹ. Ọni sẹ. Oghogho na gbe na, ena rhọkpa ẹmwẹ sa. Rhunmwuda ẹgbo na te ima ye. Emwi ọkpa ni ọni gie uwa rẹn. Te uwa ọghe te imẹ kọn ra. Ne imẹ na wa na do vbe egbe vbe adẹgbo na. Ghẹ, ọ kpọrhirhi a ye ẹgbo na. Te ima khian ye. Wa ye. Wa rẹn mẹ vbene imẹ ye. Mẹ gha sẹ evba, ene emwi ne uwa ya lẹ na na. Emwi ni, te I khian siẹn yan. Ọ gha gele ta. Ẹgbo ni, emwi ne ọ rre ẹgbo ni, ọ gha vbe rẹn ghi mẹ ọ rrie ẹgbo ni. Oguẹ na ivọ ne kha ya guọghọ gele. Vbene ọ ghi ye. Ọmọ khin, vbene ọ ghi ye na, wa gie ima hia rrie ẹgbo ni. Ẹgbo ni ẹvbo, I khian. Ẹgbo ni ẹvbo. Wa khian. A gha jorre, a jorre, a ma jorre. Khian, u na gha rhie ẹgbo ni ne kuẹ. U ya rhie ẹgbo. Ire ni a ya wo ba ni ya. Ujẹ. Ije yi ma. Ujẹ gbe. Sẹ mọ yi wa yi ya. Ya mu. Ije ma yi ya. Oh, ije ma, rhunmwuda wẹ nọ. Rhunmwuda wẹ nọ. Rhunmwuda wẹ nọ. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie, wa ma mọ ọmwa kporhu vbe ugbo. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie, wa ma mọ ọmwa kporhu vbe ugbo. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Erha gha te tie, gha ma wẹ mwẹ ọmwa o. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Iye gha te tie, gha ma wẹ mwẹ ọmwa o. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Osa gha gi ma miẹn ukpokpo wa o. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Iriorio wa ghi mẹ wẹ mọkhọkhọ. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Oghian mwa gha mwa sẹ o. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Owa ma mọ ọmwa kporhu vbe ugbo. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Owa ma mọ ọmwa kporhu vbe ugbo. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Ee, I te wẹ iyọba o, okhuo na si mwẹ khian. Eo, eo, ee. Iye mwẹ o, iye mwẹ o, iye mwẹ o, iye, I ma miẹn ọmọ, I ma miẹn ọmọ, I ma miẹn ọmọ, eo, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ, ya I wọ na ẹ o. Olulu ma koto olulu ma. Olulu ma koto olulu ma. Ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ mu mwẹ o. Olulu ma koto olulu ma. Ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ mu mwẹ o. Olulu ma koto olulu ma. Ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ gbe mwẹ ọmọ. Olulu ma koto olulu ma. Olulu ma o, ẹbọ ne ọ gbọrriẹ o. Olulu ma koto olulu ma. Olulu ma o, ẹbọ ne ọ mọrriẹ o. Olulu ma koto olulu ma. Ọ gha kpọmọ obọ, ẹ ghi ghi ye ẹre. Olulu ma koto olulu ma. Ọ gha gbe iye ẹre, ẹ ghi ghe ovbi ẹre. Olulu ma koto olulu ma. Ọ gha kpọdọ. Vbene a khuẹn emwi na, okhuẹn ne Osa ya we mwẹ, a gie ohu ne ekhọe. Ọvbokhan mwẹ vbe akpa ne ọ rrọọ ẹko, I ma ghi miẹn. Sẹ vbe ọvbokhan ẹre mẹ tẹ vbe okhuo ẹre vbe mọ nọ. Ọnise. Wa tie ẹbọ ẹre na yi. Ibe wẹ zẹdẹ vbe họn wẹ vba, mẹ ma miẹn ọghọ mẹ vba hiehie. Uwu, ukpegbe odọ, ukpegbe akhin do mwẹ, emẹ ma titi kpa, vbe a ghi gualọ iran na na. Mẹ te ma kọ do a te ma, ọ Ruẹ wẹn o. Dede ne mi wa gbe mẹ, gbe mẹ ni eni ghi ye o, ye o na, mẹ na gbe mi na, mẹ na gbe mi na, mẹ gbe, la ke wẹ wẹ ke mẹ. Ẹ jẹ dọghe hin oghe. Oluluma ko doluluma, oluluma o, ẹbọ ne ọ mọ rrie ẹvbo. Oluluma ko doluluma, ọ gha gbọmọ obọ, ẹ ghi ghi ye ẹre. Oluluma ko doluluma. Wa rrie yi. Ya sẹ ọghe Enogie. Ọghe Enogie? Vbọ sunu vbe ọghe Enogie? Wẹ mẹ họn. Ọghe Enogie khian rhie ọmọ owa ba ibiẹka ẹre. Ah, Enogie khian vbe rhie okhuo ọvbehe? Vbọ ru nene te rhie okhuo ọvbehe? Iye Osa mwẹ, ne a je vbe ẹvbo nẹ dede gbe Enogie egbe ye hie. Vbọ khian gbe egbe ba? Evba wẹ wa rrie na, ne ọ na wa hẹ ye egbe ọgaga gugu. I de ye egbe, wẹ mẹ vbe ẹghẹ ọnana ni. Ọ khian vbe lẹ ye ẹghẹ na rre, rhunmwuda emwi ne ọ gbe ọvbokhan. Unu Ẹdo ya, wa ya rẹn. Vbọ ru nene họn? Emwi hia ne ọ sunu vbe ẹvbo na, wẹ ọkpa wa rẹn hia. Ẹvbo na wẹ je, emwi kan gba khian wẹ ọ. Emwi kan gba khian wẹ ọ. Ọ ma o, unu Ẹdo ya. Iran ya do wa sẹ ọghe Enogie ẹse. Wẹ la rre ma do gua khian. Sorry. Lahọ. Ẹ mwẹ mwẹ lahọ wa. A gie mwẹ ọvbo lahọ, lahọ. Ikhuẹrhẹ ọ gie mwẹ lahọ, ẹ mwẹ mwẹ lahọ, yogho mwẹ bọ mwẹ gbe mwẹ ohan, lahọ, lahọ. Lahọ, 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 lahọ. Ẹ mwẹ mwẹ lahọ, yogho mwẹ bọ mwẹ. Sorry, lahọ. Avbe ogie mwa, lahọ, yogho mwẹ bọ mwẹ, lahọ. Lahọ, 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 lahọ. Lahọ, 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 lahọ. Enogie a tọ kpẹre. Isẹ. Ogie mwa. Ohan mu agbọn hia. Ohan mu ima. Ohan i gia vbiẹ. Ẹvbo lighi, a ma rẹn ne a ye egbe rrie ẹvbo na. Ogie mwa a tọ kpẹre. Isẹ. Ogie mwa. Ọdafẹn khian sẹtin ya vbiẹ vbe owa vbe ne ẹyẹn na rre okpo. Awa. Uwu vbe owa, uwu vbe odẹ. Ohẹn gie ima ghi gia mwẹ ima ye ẹki. Ohẹn gie emọ ghi ye ẹzẹ. Ogie mwa wa si, wa gbe guan. Enogie, ọnọ wa yi ima wa dee. Rhunmwuda, ohan ima agbọn ya fẹ. Ọtẹn mwẹ Tuama. Ogie mwa a tọ kpẹre. Iyo mwa, ọ wẹ otiti arua ọ ya zigha mu rhukpa. Ẹ tọ ya ẹdẹ ghe odẹ. Ẹvbo na ma ya ye. Ugbẹn ima ghi zẹ khẹ Enogie ma ghi tie ima. A ima na tobọ ima bu ẹre gha dee. Ogie mwa gha tọ kpẹre. Ogie mwa, ẹvbo na lighi nẹ, ọ wa lighi. Ne u lahọ, Enogie, lahọ. Ne ọ mọ rre, ugbẹn guan ye na ye na. Iya, ẹ o, ne uwa ya ta na, ẹ ọre, ọ ghi mẹ wẹ gualọ vbọ a? Ẹ o, wọ sikẹ ogie mwa sẹ. Agogo wa guan yọ. Ẹ wo mwa. Wa tọ kpẹre. Irẹn biẹ ne uwa zẹ rre. Wa wẹ ẹse. A wẹ amẹ gha si yọn. Ọ ghi sẹ egbe. Ọ ma. I gha wẹ, I gha gie ne a ye okpebọ. Wa wẹ ẹse. Ogie mwa a tọ kpẹre. Wa tọ kpẹre, ogie mwa. A gie, a gie aro. Ne ọ ghi ke biẹ ẹvbo fo. Ọ ye vbe gie ye okpebọ na. Ọ ta nẹ. Ne ọ ta na rhie yọ. Ẹ ma. Eyọ! Ivba o, eyọ! Eyọ, olulumakodo! Eyọ! Ivba o, eyọ! Ẹbọ izọmwa vbe ugbo, isesa wa, ena o, e. Eya, olulu ma kodo. Eya, ai, olulu ma kodo. Eya, kai. Eya, ivbi mwẹ ni mwẹ. Ivbi mwẹ ni mwẹ. Olulu ma kodo rre. Eya. Eya. Olulu ma. Ivbi mwẹ ni mwẹ. Ogie ọhọn rre na, ẹbọ izọmwa vbe ugbo, isesa wa ena o. Hey. Olulu ma o, olulu ma kodo. Ai. Ẹbọ izọmwa vbe ugbo, isesa wa, ai. Olulu ma, olulu ma. Olulu ma, ai. Ẹzẹgiẹ nian, imẹ ni imẹ, a i rhie ọkponu. Ẹzẹgiẹ, ai, olulu ma kodo. Uwẹ ọkpa ẹkpẹ mudia, ai, ai, ẹzẹgiẹ nian, a rhie ọkponu. Olulu ma kodo. Ejiọ. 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 Ẹbọ ghi zọmwa vbe ugbo, isesa wa ena o, ejiọ. Ai! Isesa wa ena o, ẹbọ ghi zọmwa vbe ugbo, isesa wa ena o. Ẹdọba vbọ khin? Olulu ma kodo. Ai! Ije lẹlẹ o. Ẹdọba mwẹ mwẹ o. Olulu ma. Vbọ khin? Ejiọ. Ẹlẹgọ ye ye. Ima yo ejiọ. Ejiọ. Ẹdọba mwẹ mwẹ o. Olulu ma na kpọdọ. Dọba. Gbọgbọ olulu ma kodo wẹ. A ta mwẹ o. Ye! Dọba. Wa da mwẹ junu. Orinmwẹ ne orinmwẹ. Gunu ẹ, wẹ piẹ. Wẹ miẹn yi. Olulu ma kodo zohẹn rre o. Ey! Ejiọ. Ẹ la, ọ wẹ, òrẹn yẹn. Wa de, dọba, ẹ tu mwẹ mwẹ na. Nte u ma gọgọ, ya mu. Wọ ni na gọgọ yi. Ẹ vbe wa de o, dọba. Emwi ne ọ ma je wẹ, ẹ bọ zẹ tọpa ni. Ẹ o, ẹ jẹ mwẹ ivbe, imama sọje. Ẹbọ ghi zọmwa vbe ugbo. Dọba. Orinmwẹ ne orinmwẹ. Ena imama sẹ nia, ẹbọ gele zohẹn. Isesa wa, ejiọ. Ijẹre, ijẹre, ẹbọ zẹ tọpa ni o. Oya mati, mu, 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 kia mu la. Olulu ma. Kia, kia, kia. Ebo! Wa bure o! Ya gha mẹ ne ovbi ewẹ. Olulu ma. Mati ya, ya kan wẹ. Dan vbe họ mẹ ne ovbi mwẹ. Ọna imama sẹ. Dan vbe ghi. Ẹ na khiri u. Uwa emwi ne ọ sunu na. Egbe a wọ wa. Baba na ni ọ kẹkẹ ne enogie irẹn wẹ, olulu ma ne okpẹbọ, ọ zohẹn rre. Ivba o, ejiọ. Ẹlẹgọ. Ejiọ. Ẹlẹgọ dọba. Olulu ma. Dọba. Igie ọhẹn khian sẹ ọghe enogie nian. Olulu ma. Ẹ mama sẹ nia dọba. Ẹlẹgọ dọba. Dọba. Ẹlẹgọ. Ẹlẹgọ. Esa, mẹ ogie na tie o. Zẹ emwi ne ọ ghi sunu vbe ẹguae mwẹ, vbe orhunmwu hia, ẹ i gie ye okpebọ. Ẹmwata. Okpebọ na ghi gere wẹẹ, sokpan ọkpa usun ọvbokhan mwẹ ye ẹgbe okhuẹn, a ke miẹn ọre nene. Ọ ma sunu ye ne ọ khian jovbọ. Ọ ma sunu ye ọmọ ọkpa. Ẹmwata. Ọ zẹ mwẹ tie ruẹ ghẹ sọn. U la ne u bu mwẹ gualọ ọkpa vbe uwa vbe okhuo na, ne ọ do ye ẹgbe okhuẹn mẹ, ne ima miẹn eke na miẹn ọre hẹn ẹdẹ vbe ẹguae mwẹ. Iran na mwẹ, ma bu nian, ovbi oye, oye rre evba. Ovbi ogbẹdẹ ọyọ rre evba, ovbi ezọmọ ọ rre evba, ovbi asọmọ rre evba. Uwu ima na hia, a miẹn ọmwa ne ọ gha yo uwu ima. Do kha vberriọ. Ẹsẹ na, dọmọ, ọmọ. Ẹ ya tẹn mwẹ rẹ. Dọmọ na. Ti do guẹ guan, vbene I ghi khian sẹ. Iran i tae. Iran eva, ẹ i gie ye okpebọ. Iran wu ta ma mu ọmwa rhọkpa. Vbe ọ gberra ọmọ owa. Ọmọ owa? Ọmọ owa. Iran wẹ irẹn ọkpa, ọ gha sẹtin yo. Ne a gha na miẹn emwi hia vbe rẹn nẹdẹ zẹ vbe ọ mẹ. Ọmọ owa. Ne ọmọ owa, irẹn nẹ nian. Ọ ma rẹn na mwẹ. Te I wẹ ne I miẹn ọnii, I ke ya gu ẹre guan. Ya gu ẹre guan. Mẹ gha vbe wẹ nẹ, I gha tobọ mwẹ vbe ya gu ẹre guan. Yọ nẹ mwẹ. Dọmọ nẹ mwẹ. Zẹ vbe ẹtin vbe ẹwaẹn ne u lo, wẹ sẹ. Emwi ya gha ma nẹ, I gha sa wẹ sẹ. Wẹ sẹ nẹ mwẹ. Emwi wa wu mwẹ. I wẹ ne iran rhie ẹgbo khuan. Ẹgbo khuan. Uyo. Uyo vbe mwẹ, uyo, uyo vbe mwẹ nọ, uyo. Iye ya ye. Ẹgbo khuan. Iye mwẹ. Rhunmwuda, I ma ho na do ta wẹ mẹ ọ si ẹre. I ho ne iran ye unu iran kha wẹ, vbe imẹ. Ẹgbẹe ẹbọ ne u ma na ẹre nọ vbe mwẹ nọ vbe mwẹ. O, ghẹ yo vbe mwẹ. Iye, iye, vbe a ru ẹre nian? Wẹ ọkpa na ghi mwẹ. Ọtuẹn, I ma miẹn emwi ne ọ wẹ, I ma miẹn eke ne ọ tie a wẹ ogie ọre a gbe mwẹ. Ọni mu rhie agbọn nọ. Uwa oya. Iu, I wi gha yo. Iu, a ma wẹ emwi odọ, a i tin danmwẹ odọ. Ọwọkpa ẹ i ru. Ẹ ni do kpa nẹ ban, u do a viẹ veve. Ọkpa na ghi ra oni mwẹ, mwẹ, ne u la vbe mwẹ, ne u toa mwẹ. Ẹgbo ni, te khian. Emwi ọkpa i rrọọ ne uwa he ru nian. A mẹ ve ruẹ, mẹ te khama mwẹ wẹ ne I ghẹ yo. Ọni sẹ. Ọma. Iye rọ a yo. Isẹ. Iye rọ a yo rre odọ vbe avbe mwẹ. Isẹ. Rhọkpa wẹ. Isẹ, isẹ. Rhọkpa wẹ rhunmwuda imẹ ọkpa yare. Maria ghọma. Isẹ ye. Ọni sẹ ye, ọni sẹ. Iye ọma. Iye mwẹ. Okuo, okuo, emwi ne ọmwa ya viọ ihẹn, okuo, okuo. Wa ye kha sẹ rhunmwuda wa gbe irẹn mwẹ hiehie. Ẹmwẹ uwa wa la rre na wẹ rhunmwuda oya ne ọ fua kie. Wẹ khuẹ khuorhu, ẹ fi obọ ye ẹko otọ lọ, a kun nẹ rẹ miẹn rẹ mu na, rhunmwuda ma yan koko ya mu ihẹ. Ẹ i vbe bu eku, asọn ma bu ohiẹn na van bu rhunmwuda wẹ ogie ọkhaemwisẹ. Agbọn ni ye ka khu, a gha biẹ kugbe ye ka muda ẹre rhunmwuda obọ ne ọ biẹ ku vbe ẹkhu ọgba la owa. Ovẹn wa rre na. Ẹ, la wowo ra mwẹ ne ra mwẹ, I do ghe emwi. Kevbe wẹ ne u la ra mwẹ ne u mudia mẹ. Zẹ vbene a mẹ khian na gbe mwẹ osorue, ne u la baba. Ọ ma, a ka nọ ọta yọ nẹ, a kẹn vbe a gha ru. Ehọn ra mwẹ. Ẹ, ovẹn, vbe a tie ruẹ eni ọka rhunmwuda emwi mwẹ ni ẹwẹ. Ẹ, ahan nọ. Ahan nọ. Ẹhẹn. Ẹdẹ wẹ ke na re ni ghe ọmọ wẹ emwi ghe, rhunmwuda ahan nọ a ya tọ vbe na agbọn. A keke mẹ vbe otọ, Osa ẹkpẹn ne la, gobẹ ẹkpẹn ne ebe emwi kue, rhie ẹkpẹn ne ọ mu uvbi amọ ha hia. A ye vbe ẹkpan ye ohian wa rhunmwuda ovbi ẹkpẹn otọ lẹ ẹkpẹn ha. Ẹkpẹn gbẹdẹ rhie amwẹ ọgbọn. Agoba ne ovbi ovbi iran gha huan ne ọ rhiẹn na mu ọmọ ne odẹ ku. Ẹzẹ lẹgbẹ zẹ miẹn miẹn zẹ fi ẹzẹ ra, ghẹ ghe ọ rre ghe ovbi uwa gha han nọ. Ọ wẹ ne uwa do han ne uwa han ne otọ mwẹ ni vbe ne a na miẹn wẹ emọ ma liọn vun obọ kharha kua. E, I ru egbe ne ọ miẹn agbọn miẹn emwi. Okhuo na, okhian na gha wegbe, ne a do miẹn wẹ nene rhie evba gie ne ọ gu ka yọn. Ọ ba wẹ ghe tẹ, emẹ na gha ru ewu wọwẹ. Ikunse, irriakhuẹ, ighikhu, ẹkpo rriọ ogiwemwi ẹse a do ya egbe ne ọ ru ẹse. U gheghe susu ma gba biẹ ogho khian igha ne ọ nọ ukpọmọ ọkpa ne ovbi agan. Okhuo na, ukpọmọ ọkpa na wẹ mẹ ra? Ukpa wẹ ọkpa na ghi nọ ra mwẹ. A gbe ohuan ẹzẹ rhunmwuda wa biẹ okun la, u gha zẹ sẹ ẹgbo kevbe wẹ u da tie erha wẹ ne ọ do deba wẹ mudia ne ọmọ, ne ẹ fi uwẹ ọkpa rua, u họn nian. Ihọn ra mwẹ, ihọn, la ra mwẹ, ya ghi ya zẹ ẹse na. Orhu ẹvbo mwẹ kẹkan nọ, rhunmwuda orhu ẹvbo mwẹ mwẹ dẹbe. Ọ gha wegbe ne imẹ tama uwẹ na, sokpan vbe okiekie ẹre, ọmọ na i miẹn na do gbe orhu. Ihọn, ọ ma. Ọmọ ovbi akhe ọkpa ne a mu nuẹn. Ovbi akhe na, erhọn khian rre otọ ẹre ba. Ghẹ dọ yọ te yọ te rre. Ihọn. Uhọn na nian. Ihọn ra mwẹ. Okhian ni, ikpẹdẹ iwe ne ọ khian gbe, a ke do miẹn wẹẹ a miẹn ọẹn hẹnẹdẹn. Ẹmwata. Ghẹ dọ yọ, ọ gha dọ yọ, rẹn wẹ ẹbẹ guọgha nẹ. Uhọn na nian. Ihọn ra mwẹ. A gha tie akhuọkhian kpa, u dọlọ gha dee ne u do mu. Ee. Ọ rre otọ khẹ wẹ. Ihọn. Eni ọnrẹn ni khin o mwẹ. Wẹ sẹ ra mwẹ ra. Wẹ sẹ. Ọ ma. Wẹ sẹ. Ọ wa hia khọe. Wẹ sẹ. Odẹ wẹ ọ sala. Iyare iyare. Ọ ho mwẹ. Ẹ wa bọ khian. Wa khian hẹ. Wẹ ku iran guan. Ma yo rre nẹ. Ọ wẹ ima gha gu odẹ ya la, ọ wẹ sẹtin do rre yeye. Ọgua ọkpa nọ ne ima na ya fe ikuekhọ kugbe. A kuekhọ kugbe, dọlọ ghẹ zaghi ma. Umu emwi ne ọ wa rrọọ. Ọ wẹ e te iye ni, ọ wa gbe uku gban gangan, gha wa yan dunmwẹ gan, wẹ ọ ma rrọọ ne ọ khian miẹn emwi vbe irẹn ọmọ ẹre. Ẹmwata. Sẹ hia. Ọ wẹ iye ne ima khian bọ zẹ sẹ yan. Vbọ i wẹ na ru? Wa zẹgiẹ gu mwẹ guan rhunmwuda ne I te rre. Iyẹrriẹ wẹ kha. A i te kha vbe iyẹrriẹ rhunmwuda ne ọ gbian bẹ. Ọ wẹ ima miẹn emwi vbe iye ni re. Ọ wẹ vbe ọ ghe sẹ ne ọ rrọọ, ọ wẹ ima ghi rhie igho ne irẹn, ne irẹn ya de emwi, ne irẹn ya zẹ emwi nẹ ẹse. Wa ma ghi rhie nẹ? Ẹhẹn, ma rhie nẹ. Wa ma rhie igho nẹ zẹ, ọ na viọ ukhunmwu ni wa ye ọmọ obọ. Ọ wẹ gha sẹ owa ne ima zẹ o. Ugbẹn evba, ovbi ghi do rhie iye, a i do miẹn ọya ru nọ kẹre. Ọ wa ma vberriọ. Ọ gba nẹ. Ovbi ọvbehe wa do miẹn ne ọmwa ke egbe. Vbe ọ sẹ emwi ne ọ ye vberriọ rre? Vbe ẹmwẹ mẹ gbọnọ. Awa. Ovbi a mimi na mẹ ma ka wu, ọ rriọ vbe. Ọ do miẹn ma ke egbe. Awa. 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 Iyẹrriẹ, iyẹrriẹ atọkpẹ. Okhian ye. Okhian ye. Ne uwa vbe je na, ẹho nọkhua gha la, a gha bẹghe onisan khọkhọ. Okuo, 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 emwi ne ọmwa ya viọ hẹn, okuo, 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 emwi ne ọmwa ya. Iye mwẹ wẹ ikoko ọkpan ye otọ ne ukpẹ, uwu ukpẹ ghe ovbi ogie okhi. Erriọ u kha ya? Nẹmwẹ, owa ima mẹ kpọkpan ma wẹ te imẹ a le evbare. Dekẹe ne u ye na? Wẹ vbo? Ẹgia dẹ egbe miẹn egbe ọre. Iye mẹ tobọ imẹ, ọ gie ọhun, uwu yo. Uwa yo gie, ya gie igie ọhẹn. Igie ọhẹn mwẹ igie ọhẹn. Ai, olulu ma kodo. Mẹ ne ọ gha nọ ẹvbo, emwa ne ọ winna vbe ugbo iye mẹ kẹkan, wa ya gie ne ọ lele ne ọ winna vbe ugbo ra. Ẹ o nẹ. Ai, olulu ma kodo. Ẹgia dẹ egbe miẹn egbe ọre, wẹ emwi ne I kha ya? Deghẹ a ho ẹmwẹ egbe. I wẹ ne olulu ma kodo ne ọ de ye ẹguae erha ni. Nẹmwẹ la wu. Kpaegbe vbe iguẹ. Wẹ sẹ nẹ. I ke i ho ẹmwẹ wẹ. Ifuan kẹsugie, u ghi lalọ, u ghi kpẹ o, u ya kpẹ. Emwi ku egbe egbe. Wẹ ma rẹn wẹ erha ma biẹ ọmọ okpia. I ghi mẹ tobọ mwẹ, ẹ ọ khian ya tota ye ukpẹko ni vbe ọkpa gha rriọ, vbe ọ sẹghẹ. I ghe te I khian ogie, I vbe a igie ohẹn. Rhunmwuda ọnii wa rhie ọghọ ne ọ khẹke mẹ. Igie ohẹn ọ gbe guan na. Ẹgia dẹ egbe miẹn egbe ọre. Ke emwa fiẹ, ifuan kẹsugie, gie mwẹ miẹn ọkpan ni ukpẹ. Uwẹ emwi ne I kha ya? Iyaro gha yo, Enikaro suẹ yo suẹ rre. Wa ma mu ọmwa kporhu vbe ugbo. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Wa ma mu ọmwa kporhu vbe ugbo. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Erha gha te tie, gha ma wẹ mwẹ ọmwa o. Dọmwa na gha tie. Osanobua, rhunmwuda zẹ ogie ne uwa miẹn ne ọ yan. Lahọ baba, enikaro hia gbegbegbe, wa la vbe egbe mwẹ, wa gia ya rrie egbe ọmọ uwa ne ovbi mwẹ, a i wa la ẹvbo na hia fẹẹrẹ. A wẹ irẹn hia rrie ẹgbẹe okhuo. Wa la ne uwa gie ya rere, wa la wowo. I gha hoho ru na nẹ ba, I gha vbe ya mu ẹnẹ. E baba wẹ ne I do mu, wa la vbe egbe mwẹ, wa kpasẹ yọ ne ọ yi ya rere, wa la wowo. Ẹ na rhie ru mwẹ na, ẹwẹn ne I ya koko mwẹ na, ne ọ yi ya rere ne ọ do vba mwẹ. Ne ọ ma miẹn ukpokpo, wa ghẹ gie ọ ye oye. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Ne ọ ma miẹn ukpokpo, wa ghẹ gie ọ ye baba. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Ne ọ ma miẹn ukpokpo, wa ghẹ gie ọ ye osa mwẹ o. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Oghian mwa gha mwa sẹ o. Dọmwa na gha tie o. Dọmwa na gha tie. Ka de ne evba khama uhunmwu na ghi sinmwi. Dọmwa na gha tie. Dọmwa na gha tie. Igbe wa ye khuọrọ, oghe vbe ọsa mwẹ kun. Dọmwa na gha tie. Dọmwa na gha tie. Oriri ma gu mwẹ yin ye odian mẹ ghe o. Dọmwa na gha tie o. Dọmwa na gha tie. Oghian mwa gha mwa sẹ o. Dọmwa na gha tie o. Dọmwa na gha tie. Osa mwẹ ne erha mwẹ gha gbọn ne ugie mwẹ. Dọmwa na gha tie. Dọmwa na gha tie. Okuo, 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 emwi ne ọmwa ya viọ ihẹn. Okuo, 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 emwi ne ọmwa ya viọ ihẹn. Okuo, okuo, erha gha tama ọtẹn iye dadunmwu ọ ghi sinmwi. Okuo, okuo, ẹyẹn gha lẹ o, ọgbẹyẹn gha lẹ. Okuo, okuo, okuo gha la owa o, ọ si ukpokpo rre o. Okuo, okuo, vbene ọ kpọmwa o, ghe rriọrria emwi. Okuo, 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 emwi ne ọmwa ya viọ ihẹn. Okuo, okuo, erha gha tama ọtẹn iye dadunmwu ọ ghi sinmwi. Okuo, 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 Mose ghe ta yan ghan. Ọtọkpẹ na. Ọmọwa wẹ ne ọ gu ọmwa diẹn ya nẹ iye ghi. Ọmọwa. Ne ọ guan dia ikpalẹ. I wẹ ne ghẹ yo, igho ọmọ unu khian gie ba ẹre. Ọ ma, wa nẹ vbene Ọmọwa mẹ. Iyọ nẹ mẹ. Ọmọwa. Ọmọwa khin. Ne I ghi ya sẹ owa mwa. Ke ẹdẹrriọ wa dee, emwa ya rre do gha miẹn mwẹ. Iye mwẹ ma rre. Iye mwẹ wọ mwẹ emwi ne ọ sunu. Emwi rhọkpa ma sunu. Ẹmwata ne khin ighẹ iyuẹ ma gele do nẹ mwẹ. Sokpan, ẹ i tọ mu ohu. Ẹrriọ. Vbe ọ ghi sie? Ọ mwẹ emwi ne ọ sunu. Esọn ni ye rrie. Wẹ vbe ru ẹre ghe, egbe emwi na ọ khẹke a? Ẹ i tọ te khẹke. Ọmọwa ma. Lare. Iye mwẹ, la wowo, la wowo, la, ya ta, ya ta, ya ta, ya ta. Diọn nẹ. Uwẹ rhie wa wu egbe sẹrriọ, ne ima na nọ wẹ ke ẹghẹ ne iran dee. Gu mwẹ ye unu mwẹ te emwi ne I ru ma agbọn. A wa wua, u dẹ gbe miẹn unu ya te emwi ne ọ wẹ ẹ na miẹn agbọn sẹ. Lahọ, gu mwẹ ye unu mwẹ te emwi ne ọ wẹ ma agbọn. U miẹn umian? Ọna ghu mian, ọna gberra ghu mian nẹ yi. Isẹ vbe a wẹ ta emwi rre obọ ghẹ, I sẹtin dia khọe. Iye, lahọ wo. Ota na khuẹ, wa lele mwẹ sẹ Enogie. Emwi rrọọ ne I khian tama rẹn. Rhunmwuda, emwi ne I miẹn sẹ mwẹ egbe. Lahọ ye. Hey! Olulumakodo. Iye. Ne mẹ ya wu yi rriọ mwẹ. U ghẹ wu. Ye, emwi ne I miẹn sẹ mwẹ egbe. Wẹ ta ẹre te nẹ ne orhiọn mwẹ sẹ otọ. Oluluma. Ye. Lahọ tama ọmwa rhọkpa. A i ke miẹn mwẹ na, I mu ẹn so. Ye. Ne ọ kan Olulumakodo. Na wẹ ẹbọ zọ mwẹ rre. Ye, ovbi nọ, mama sẹ mẹ, ẹbọ ma zọ mwẹ rre. Iye! Dọba gbe mwẹ wa. Ye. Dọba! I ma ma sẹ ọgha dee. Iye, dọba ya mwẹ ladian, I wu, I wu, I wu, dọba. Vbe I tọ na rẹn na, vbe a tama agbọn rẹn, wẹ I ma ma sẹ imẹ je, agbọn ya kpe ga mwẹ. Iye! Iye Ọnisa! Oluluma. Iye de na go yibọ, ẹ iye mọ khin. Ee, ihọ? Ye, I ghi vbiẹ. Na do miẹn wu ye owa, ya ya ye unu mwẹ khama Enogie. I wu yo hẹn. Lahọ Jesu mwẹ yo. Yo ni ya khama. Ẹyin nẹ nẹ. Ye mi na mẹ wẹ gbegbe I wu yo a o. U wu ya mwa, u ghẹ wu. Wa khian tie ọvbokhan. Ah, ye. Iye ovbi mwẹ. A wọ sẹ kẹ mwẹ sẹ. I ma ma sẹ wẹ wa je. Ye. Dọba. U din yi, I ma emwi ne u rẹn o. Ye. Iran na gba kpe gi mẹ vberriọ. Olulumakodo. A ma miẹn etu ne ọ wo ru mẹ. Hey! Emwi na ye okhuo mẹ ba. o, ẹbọ ne ọ gbọrriọ ẹvbo. Oluluma kodo oluluma. Oluluma o, ẹbọ ne ọ mọrriọ ẹvbo. Oluluma kodo oluluma. Ọ gha gbe ọmọ obọ, ẹ ghi ghi ye ẹre. Oluluma kodo oluluma. Ọ gha gbe iye ẹre, ẹ ghi ghe ovbi ẹre. Oluluma kodo oluluma. Ọ gha gbe ọdọ o, ẹ ghi ghe amwẹ. Oluluma kodo oluluma. Ọ gha gbe amwẹ o, ẹ ghi ye ọdọ. Oluluma kodo oluluma. Oluluma kodo oluluma o. Oluluma kodo oluluma. Oluluma kodo oluluma o. Oluluma kodo oluluma. Oluluma o, ẹbọ ne ọ gbọrriọ ẹvbo. Enikaro. I na ya dee. Mẹ ọ ya rre ra? Wa vbe rhie ọmọ okpia mẹ ne I vbe a gu agbọn zẹ. Ha? Ikhuo hia ni mwẹ vbe ẹdẹrriọ nian, iran biẹlẹ imiẹnkuku vuọn, vuọn, vuọn ẹguae mwẹ. Enikaro, wa lahọ. Wa gie ọna vbe aro okpia. I vbe miẹn vbe a gbe oma ru. Ha? Mẹ na ikpa nian. A kẹ ni mu owo mwẹ. Ha? Enikaro, wa lahọ. Ọ rre obọ a. Oluluma kodo oluluma. Oluluma kodo oluluma, ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ mu mwẹ o. Oluluma kodo oluluma, ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ mu mwẹ o. Oluluma kodo oluluma, ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ gbe mwẹ ọmọ. Oluluma kodo oluluma, oluluma o, ẹbọ ne ọ gbọrriọ ẹvbo. Oluluma kodo oluluma, oluluma o, ẹbọ ne ọ mọrriọ ẹvbo. Oluluma kodo oluluma, ọ gha gbe ọmọ obọ, ẹ ghi ghi ye ẹre. Oluluma kodo oluluma, ọ gha gbe iye ẹre, ẹ ghi ghe ovbi ẹre. Oluluma kodo oluluma, ọ gha gbe ọdọ o, ẹ ghi ghe amwẹ. Oluluma kodo oluluma, ọ gha gbe amwẹ o, ẹ ghi ye ọdọ. Oluluma kodo oluluma, oluluma kodo oluluma o. Oluluma kodo oluluma, oluluma kodo oluluma o. Oluluma kodo oluluma, oluluma o, ẹbọ ne ọ gbọrriọ ẹvbo. Oluluma kodo oluluma, oluluma o, ẹbọ ne ọ mọrriọ ẹvbo. Oluluma kodo oluluma. Zegbe, jare, jare nọ. Wa gaga. Ekẹn na rhie ghi rre. Emwi rhọkpa i wẹ. Wa biẹ ẹbọ. Wa khian. Ma khama ogie mwa vbene eke ne ima ghi sẹ uwa sẹ. Ee. Iyare iyare nọ fian mẹ rrọọ. Ẹtin Osanobua kevbe enikaro, ma rre ban. Iye wa la wẹ sẹ vbe. Irọkpa wẹ. Khian u. Khian u, a sẹ evba ban kẹkẹrẹ. Iye ti gberra mọ. Ẹ, ga ko gaga. Ade, wọn baba kha wẹ ọ wa hẹn egbe na wa dee. Mẹ rhie emwi nene ma. Na miẹn eke na wẹ ne ẹ sẹtin biẹ mu unu. Wẹ ima ka jubọ ghi je. Wẹ a khian. I wa ka gele wọ ghi je. Nọ ni, nọ lẹ emwi wu. Ọ wẹ e gua. Ọ ma wa khian. Ne a bu baba nọ rhie ne emwi mẹ. Odọ khian owẹ ne ọ ya kpa wa na khian miẹn. Ọ wẹ a miẹn mọ mi wẹ. Ma miẹn mọ mi wa khian ma. Wa khian ide. Oluluma kodo oluluma, ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ mu mwẹ o. Oluluma kodo oluluma, ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ mu mwẹ o. Oluluma kodo oluluma, ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ gbe mwẹ ọmọ. Oluluma kodo oluluma, oluluma o, ẹbọ ne ọ gbọrriọ ẹvbo. Oluluma kodo oluluma, oluluma o, ẹbọ ne ọ mọrriọ ẹvbo. Oluluma kodo oluluma, ọ gha gbe ọmọ obọ, ẹ ghi ghi ye ẹre. Oluluma kodo oluluma, ọ gha gbe iye ẹre, ẹ ghi ghe ovbi ẹre. Oluluma kodo oluluma, ọ gha gbe ọdọ o, ẹ ghi ghe amwẹ. Oluluma kodo oluluma, ọ gha gbe amwẹ o, ẹ ghi ye ọdọ. Oluluma kodo oluluma, oluluma kodo oluluma o. Oluluma kodo oluluma, oluluma kodo oluluma o. Oluluma kodo oluluma, oluluma o, ẹbọ ne ọ gbọrriọ ẹvbo. Oluluma kodo oluluma, oluluma o, ẹbọ ne ọ gbọrriọ ẹvbo. Iye wa kpẹyọ kpẹyọ, no we are this, egbe wa wo ni tin. Enogie! Enogie! Enogie, la wowo. Enogie, yabọ vbe la. Wa yabọ vbe la wowo. Ọna ọhẹn. Olumakodo. Ẹ nọ. Wa o, iye wa la wa gu mwẹ emwi ne ogie ne ọ ya. Imina ni mina wẹ gbegbe, ne wẹ ne wa do ta ukpa ne ọ wa fo. Vbọ khin, vbọ sunu? Iye wa gu mwẹ rinmwian. Vbọ khin, wẹ guan. Tata. I ohẹn, ẹbọ ma zọmwẹ ohẹn. Oghe gha ta. Ugbẹ. Oghe ta, ẹbọ ma zọmwẹ ohẹn. Wẹ ohẹn. Uwẹ wa bu mẹ a die ẹguae, ọ na wẹ wẹ ẹbọ zọmwẹ ohẹn. Ẹ i na yọ mẹ, I na ya. Usokhuo gha sẹ mwẹ, agbọn ya gie mwẹ. I miẹn da, I na wẹ a ta vberriọ ni, wa gha agbọn mwẹ a fi werriẹ. Uwẹ egbe rhie agbọn ni igho ye. Kẹ na, ẹgun wẹ egbe ya o. Bẹghe wẹ ẹvbo na. Vbene wa miẹn wẹ na, wa rhẹ emwi. Ukpa ẹvbo mwẹ rre. Ẹgẹgẹ. Baba, la wu. La o, rhunmwuda owẹ, baba, la. Ovbi. Wa gu mwẹ rinmwian Enogie. Ovbi. Iran ma nene. Ọmwa ma nene Enogie. Mu okhuo mu ọmwa gbọtọ gbe, okhuo mu ọmwa gbọtọ gbe. Ọnii nọ Enogie, ohuan ghi khin. Mudia nẹ, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mẹ nọ o, mudia, mẹ nọ, mẹ nọ. Wa mudia nẹ, mudia nẹ, mudia la, la, ya ta, gu mwẹ ta, gu mwẹ ta, gu mwẹ ta, gu mwẹ ta nian, gu mwẹ ta, ne ya guan na, ya guan na, la Enogie, wa tọ kpẹre, la, la, la wo, wo, la họn. Enogie wa tọ kpẹre. Mudia nẹ ni ta, mudia, mudia ni ta ni, ah, mudia ni ta. Wọ ta yi, jẹ nu ta yi. Enogie mẹ nọ, iya wẹ bo na wẹ ne I ya gbọmọ wa. Gbẹ, ọgbẹ gọdọ. Enogie mẹ tin, I to ghe kan. Ọmọ khin mẹ. Ne biẹ, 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 mọ mi ọmọ hun. Hey! Vbe ma ta? I ta ẹnẹ nian. Dọn o. Ah, ah, ma nọ. Ye obọ gu nuẹn. Ma wẹ bo, ma wẹ koko gbẹ. Iye ọmọ wa wa. Wa ghe mwẹ ma ya gba kun ẹ. Ya gba kun ẹ na. Hey, ma wẹ rẹ ba rẹ. Irọ. Ma wẹ gba suma. Ma gu iye ọmọ wa. Wa hia. Wẹ ya ghẹ de tọ kuọ. Hey! Ọwu. Ẹghi hia o. Sigho, sigho. Ọmọ wa biẹ ọmọ okpia. Ọmọ wa. Ọ biẹ ọmọ okpia. Yẹ ho nian. Ọrẹ, ọrẹ, ọrẹ rhiẹ. Sigho, sigho. Wa, ọkpa gọdọ wa je. Ah, Enogie, oghe mẹ ta, I tin gun lele uẹ, rhuan ghi khin. Wa na, wẹ gun ẹvbo egbe ya omẹ eva dekan wa. Ẹgẹgẹ wa rẹ mu wa, wa la ẹmwẹ guare. Wa họn. Khian. Ọna vbe asọmọ vbọ khin. Khian ya. Ne mẹ vbe sunu yi. I gha gu ẹre guan vbe odọ. Uvbi gun mwẹ ivbi erha. Olulumako doluluma, ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ mu mwẹ o. Olulumako doluluma, ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ mu mwẹ o. Olulumako doluluma, ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ gbe mwẹ ọmọ. Olulumako doluluma, oluluma o, ẹbọ ne ọ gbọrriọ ẹvbo. Olulumako doluluma, oluluma o, ẹbọ ne ọ mọrriọ ẹvbo. Olulumako doluluma, ọ gha gbe ọmọ obọ, ẹ ghi ghi ye ẹre. Olulumako doluluma, ọ gha gbe iye ẹre, ẹ ghi ghe ovbi ẹre. Olulumako doluluma, ọ gha gbe ọdọ o, ẹ ghi ghe amwẹ. Olulumako doluluma, ọ gha gbe amwẹ o, ẹ ghi ye ọdọ. Olulumako doluluma, olulumako doluluma o. Olulumako doluluma, olulumako doluluma o. Olulumako doluluma, oluluma o, ẹbọ ne ọ gbọrriọ ẹvbo. Olulumako doluluma.